الحمد لله الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. قال النبي صلى الله عليه وسلم: إن رجب شهر الله وشعبان شهري ورمضان شهر أمتي. اللهم بارك لنا في شهر رجب وشعبان وبلغنا يا الله في شهر رمضان ببركة نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. أما بعد، pujoe beserta syukur sama-sama geutanyoe serahkan ke hadirat Allah. Allah nyang ka neubri nikmat bermacam-macam nikmat kepada geutanyoe, sehingga geutanyoe geubri keuseumpatan oleh Allah dari buleuen Rajab nyang ka u likot sampai ka troh bak buleuen Rajab nyoe. Dan talakée bak Allah sebagaimana doa geutanyoe, "اللهم بارك لنا في شهر رجب وشعبان." Ya Allah, beuneubri beureukat keu kamoe mandum dalam Rajab nyoe dan buleuen Sya'ban. "وبلغنا ya Allah في شهر رمضان," dan sampaikan kami, ya Allah, ke dalam bulan Ramadan. Dilikot nibak nyan, seulaweuet serta saleuem saban sabe hana pri-pri geutanyoe lakée, geutanyoe gadée bak Po teu Allah. Mudah-mudahan beuneupeutroh dan beuneulupat gandakan kepada junjungan alam Nabi geutanyoe nyang malam nyoe teungoh taikuti saboh peristiwa nyang dahsyat, yaitu peristiwa Isra dan Mi'rajnya, yaitu Nabi geutanyoe Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan pula rahmat dan sejahtera Allah beuneupeutroh kepada keluarga dan para sahabat, juga kepada seluruh tabi' dan tabi'innya. Dilikot nibak nyan kata-kata ikraman wa ta'ziman, yang mulia dan yang terhormat kepada seluruh gurée-gurée, teungku-teungku, abu, abun, walid, ayah, abi, abati, abiya, pimpinan-pimpinan dayah, pimpinan balée beuet, pimpinan majelis taklim. Yang mulia dan yang terhormat Abu Imum Syik Masjid beserta imam rawatibnya. Yang mulia dan yang terhormat Bapak Geuchik Gampông geutanyoe beserta seluruh tokoh masyarakatnya. Yang mulia dan yang terhormat Ketua Pemuda dan seluruh para pemuda dan pemudi nyang na lam gampông Sungai Pauh nyoe. Juga penghormatan lôn tuan kepada unsur Muspika, Bapak Camat, Kapolsek dan Ramil, Babinsa beserta Kamtibmasnya. Juga yang mulia dan yang terhormat panitia dakwah beserta jajarannya. Yang mulia dan yang terhormat kepada seluruh ureuëng-ureuëng syik lôn tuan nyang agam nyang inong, hadirin wal hadirat, panitia dakwah, banmandum nyang ka berhadir. Yang terakhir, kepada teungku protokol nyang ka geuhôi nan lôn tuan. Hadirin yang berbahagia, malam nyoe geutanyoe taikuti saboh peristiwa yang luar biasa, yaitu peristiwa Isra dan Mi'raj. Isra dan Mi'raj ubena uroe geupeugét lé Allah Taala dalam dunia nyoe, na padum-padum uroe nyang sangat mulia. Allah geupeugét na uroe nyang sangat mulia. Uroe nyang paleng mulia keu geutanyoe, umat Nabi, nyang paleng mulia adalah uroe lahé Nabi. Allah neujanji, "Laulaka, laulaka ya Muhammad, ma khalaqtu aflak." Andai kata bukan karena engkau ya Muhammad, aku tidak akan pernah menciptakan sesuatu, kata Allah. Maka uroe nyang paleng mulia keu geutanyoe adalah uroe lahé Nabi. Tapi untuk Nabi Muhammad pribadi, khusus keu Nabi Muhammad, uroe nyang paleng mulia kon uroe lahé. Peucit uroe, yaitu Isra dan Mi'raj. Pakon mulia uroe Isra dan Mi'raj keu Nabi? Untuk Nabi, uroe nyang paleng mulia Isra dan Mi'raj, karena bak malam 27 Rajab, Nabi neukalon Allah. Neukalon Allah ngon mata ulée. Geukalon Allah dalam keadaan watée udeb. Maka melihat Allah itu nikmat yang luar biasa. Nak nan deungoe mi? Nyang na aneuk miet neupeuseungab. Nyoe golom siap dakwah. Nyoe lagée nyoe tadakwah persis lagée tadakwah di Palestina lawét nyoe. Teungoh taneuk dakwah ka itiek lé bom Israel. Uroe nyang paleng gét Isra dan Mi'raj, karena Nabi neukalon Allah langsung. Jadi kalon Allah nyoe nikmat luar biasa. Maka ureuëng nyang na lam syeuruga, meusti teukeudi tanyoe nyoe mandum singoh lam syeuruga. Hana seuôt amin meusidroe, pisang hana hawa keunan. Meusti tanyoe mandum lam syeuruga. Watée geutanyoe lam syeuruga, geutanyong lé malaikat. Watée ka geutanyoe lam syeuruga, geutanyong lé malaikat, "Wahai penduduk syurga, hai ureuëng Sungai Pawoh, na puas deungon nikmat Allah nyang ka geubi? Makanan meusti nyoe bék ilée, hana payah seuôt tadi." Nyoe geutanyong lé malaikat bak tanyoe lam syeuruga. Na puas makanan, minuman, teumpat éh, macam-macam lam syeuruga, geuseuôt lé ureuëng puas. Tapi na kureueng. Ya, bahasa na kureueng. Geutanyong lé malaikat, "Nyang kureueng puas peue ta?" Geujaweueb lé ureuëng lam syeuruga, "Nyang kureueng puas, kamoe ka lheueh meunikmati syeuruga dan segala fasilitasnya. Tapi nyang kureueng puas, kamoe golom meukalon nyang bi nikmat. Nyang bi nikmat keu kamoe soe?" Geujaweueb lé malaikat, "Nyang bi nikmat nyoe Allah." Nyan kheueh kheun ureuëng lam syeuruga, kamoe hawa keuneuk kalon Allah. Maka bak watée nyan, nyan neulapor lé malaikat bak Allah, "Ya Allah, ureuëng lam syeuruga hawa geuneuk kalon Droeneuh, ya Allah." Geujaweueb lé Allah Taala, "Hai, peugah bak awaknyan yue siap-siap. Watée ka siap geutanyoe, Allah geupeuleumah droe geuh. Maka bak watée takalon Allah, Allah lagak that-that, cantik that-that, maka ubena nikmat lam syeuruga terlupakan. Mandum tuwoe teuh keu nikmat syeuruga." Pakon? Gara-gara kalon Allah. Contoh, sidroe ureuëng di Sungai Pawoh geupeugöt rumoh 15 miliar. Na rumoh di Sungai Pawoh nyang 15 miliar? Keu contoh ilée. Kadang ukeue na. Rupanya na rumoh 15 miliar. Geubeudôh geuundang teuh geutanyoe rumoh nyan. Rumoh nyan dua tingkat. Reunyeun di dalam méuh geupeugöt. Méuh reunyeun. Rupanya watée geuundang geutanyoe lam rumoh nyan peunoh makanan. Sie kaméng na, sie unta na, dumpeue na di dalam. Watée geuundang geutanyoe lam rumoh nyan ban taduek lam rumoh nyan, teungoh tapajoh makanan, ék na teuingat teuh, pasti geutanyoe hawa teuh taneuk kalon po rumoh, ka ya? Geucukéh ngon lé ureuëng sampéng, "Hai, po rumoh teuh." Geuseuôt lé ureuëng sampéng, "Po rumoh na i watée hipat teungoh geutreun." Rupanya meugeutreun teuk nyang po rumoh, nyang inong nyan lagak that-that. Idong mancong, kulét putéh, mata hitam berkilau, leubeh bak artis Turki lagak. Meunyoe artis Indonesia nyan duek-duek hi awak Sungai Pawoh. Ayu Ting Ting taba Sungai Pawoh, lumboi 18 meureumpok. Ya kan, ci lagak-lagak ureuëng Sungai Pawoh. Rupanya lagak that ureuëng po rumoh, pakaian geucukôp cang meuhai geusôk. Geubeudôh po rumoh geutreun dari ateueh sineuk, sineuk, sineuk aneuëk reunyeun. Ureuëng po rumoh lagak, pasti ureuëng lam rumoh geucukéh ngon, "Hai, jipat po rumoh." Watée takalon po rumoh, ya Allah, luar biasa, mi eu babah teutôp, i babah teubiet u luwa. Lagak that po rumoh. Meunyoe lagak po rumoh, ék na teuingat teuh keu sie kaméng ikeue? Ék na teuingat teuh keu boh apel? Hana teuingat lé boh rambot, boh apel, boh duku, boh salak nyan meutingat teulan tan lé mandum mata teupo rumoh. Rumoh-rumoh han teuma kalon lé. Pakon gadôh kalon po, meunyoe po rumoh lagak. Meunyoe hana lagak po rumoh, pane keu tatem eu tateubecak keudroe teuh. Nyoe nyang ceurita lagak that po rumoh, pasti tuwoe keu rumoh kareuna lagak po rumoh. Meunan keuh lam syeuruga, gara-gara takalon Allah, rupanya tuwoe keu syeuruga. Maka nikmat yang luar biasa melihat Allah. Maka nyan keuh bak Nabi. Nabi bak 27 Rajab neuteumeung kalon Allah. Maka uroe nyang paleng gét dalam donya nyoe adalah untuk Nabi pribadi Isra dan Mi'raj. Ya, ci deungoe uroe-uroe gét. Keu geutanyoe umat Nabi nyang paleng gét uroe lahé Nabi. Nyang keudua Isra dan Mi'raj. Nyang keulhèe Nisfu Sya'ban ukeue. Alheuh nyan teuh lom Nuzul Quran. Ya, malam Lailatul Qadar keudeh kan. Alheuh nyan teuh lom nyang gét Asyura, 10 Muharram. Alheuh nyan teuh lom nyang paleng gét, nyang teurakhir malam Jumat. Pakon gét malam Jumat? Nyang ka hana peue jaweueb. Ikheun bak lagu keunan. Aneuk-aneuk tanyoe ka seuring lagu-lagu ikheun, mak bèk neukheun bak lôn lah nyoe. Keunan ikheun lagu kan? Ha, malam Jumat ulama peugah. Keunan ikheun lagu nyan kan? Jiwoe arwah yak saweue rumoh tang. Jadi arwah geuwoe malam Jumat. Ha, nyan na ureueng meunyoe tapeugah bak ureueng Muhammadiyah, hai patéh. Peulom bak Wahabi, maté mama meusigoe ngon yah, hai patéh. Ha, keu geutanyoe ahli sunnah wal jamaah, rupanya na ureueng, na arwah-arwah tertentu nyang jeuet lakée idin bak Allah, geubri idin lé Allah di malam-malam tertentu, termasuk malam-malam Asyura, 10 Muharram, na malam-malam Nisfu Sya'ban, nyan malam Baraah, na malam-malam Jumat, lakée idin bak Allah yak saweue rumoh tang, yak saweue keuluwarga, nyan arwah. Tapi bèk sampai droeneuh ureueng inong, ban na peugah meunan teuk malam Jumat ka hana éh ngon lakoe. Geutanyong lé lakoe, pakon hana ka éh ngon lôn, malée teugoe arwah mak kalon tanyoe. Arwah geuwoe nyan kon woe yak kalon ngon nafsu. Arwah nyan geuwoe geujak dong geujak kalon sagai soe nyang na ibadat, aneuk-aneuk nyang tinggai, hana geujak jeungok tanyoe lam kama peue tapeugöt. Nyang keujeuet ureueng awai, malam Jumat geukhanduri keu aneuk yatim. Ka hana ramé meusidroe khanduri. Na ureueng nyang muphom meunoe, kareuna malam Jumat geuwoe arwah. Jadi geucok bu geupeuduek lam kama. Geupeuduek lam kama, geupeuduek yup sangée, geupeuduek ie nan, peuduek kuéh-kuéh, kareuna iwoe arwah ukon. Arwah kon geujak pajoh bu geuwoe. Meunyoe arwah geuwoe pajoh bu nyang habéh gura, ban tapeuduek bu, tapeuduek eungkot-eungkot, meunyoe geuwoe arwah mak, oke lah geupajoh bu. Ban geuwoe arwah yah, lé geupajoh bu ka hana rukok baki. Ka payah peuduek rukok-rukok gudang garam mirah lom. Nah, kon arwah nyan geujak dong geukalon aneuk nyang geutinggalkan. Maka bahagia that watée geuwoe arwah nyan na aneuk lam rumoh. Ar-Rahmanu 'allamal Qur'an. Baca surat Ar-Rahman, aneuk nyang woe di Lhok Nibong. Saboh teuk bak sagoe rumoh, Yasin wal Qur'anil Hakim. Aneuk woe bak Abu Kuta Krueng. Baca doa, kirém doa keu arwah ayah ngon mak. Arwah mak teudong bak pintoe seunyum, pakon Yasin ikirém lé aneuk nyang woe bak dayah Kuta Krueng. Ar-Rahman ikirém lé aneuk nyang woe Lhok Nibong. Blah radeh bak saboh sagoe teuk, Idza waqa'atil waqi'ah. Surat Waqi'ah. Aneuk nyang woe di blang blah deh, nyang bak sagoe jih teungoh meu'en game online, aneuk blah deh blang. Singoh watée ka seupôt Jumat, ubena arwah nyang geugisa keudeh bak kubu. Jadi arwah ngon arwah meupeugah-peugah haba cit enteuk, meurumpok ngon arwah laén. Nyang geupeugah lam kitab, lagée udeb tanyoe lam donya cit arwah nyan. Tanyong lé arwah laén, nyoe basa tanyoe ka geupuwoe lagée ureuëng woe bak mulod. Tanyong lé arwah laén puta nyan, nyoe Yasin ata aneuëk nyang woe lhok nibong. Lam plastik blah rot deh nyoe basa tanyoe, nyoe surat Waqiah aneuëk woe dayah blang blah deh. Jih blah rot deh jih Ar-Rahman, ata nyang kuta krueng. Mam plastik soh nyan, nyan teungoh meu'en game online hana sapeue na. Nyan. Manyang nyang meupunjot BO nyan puta, nyoe Qul huwallahu ahad siblah goe ata bak lakoe awai. Kai meukawen laén keuh? Ngon sinang nyan meukawen keu bulée hamé kulôn. Nyang yo tu kan, nyang yo tu meunyoe cerita-cerita lagée nyan, meusti arwah geuwoe-woe kan. Nyoe bék na dalil tu, katanya lam kitab apa, hana kutupat lôn kan. Nyoe cerita jih nyang yo tu model nyan kan. Na arwah watée geuwoe bak kubu teuh geujak ukeue u likot matret. Geujak lé keudeh ukeue meusampéng rot. Tanyong lé arwah laén, "Pakon lé kah meutajô-tajô that?" Geuthat geulet ma, geuikée paih kuwoe namiet deungon ipiek sabu-sabu, kupiep kée BO rhah kutoh hawa. Hai meunurot buet aneuëk, ya? Ha, ka meunurot nyan arwah. Kai lé peubuet ka keunan. Hadirin yang berbahagia, kai lé malam Jumat, hai. Rupanya geupeugah lam kitab, kejadian kiamat, kiamat donya akan terjadi uroe Jumat kiamat. Singoh uroe Minggu, Senin, Selasa, Rabu, Hameh. Lhée uroe teuk lah. Game over tu hana peukhem. Keumah ma teumandum. Rupanya kiamat uroe, tapi peue Jumat nyoe hana pasti. Peue Jumat ukeue galom teuntée. Peue Jumat ukeue pokoknya boleh jadi. Tapi terjadi kiamat geupeugah lam kitab uroe Jumat. Maka hati-hati dengan Jumat. Di Sungai Paoh nyoe jameun peraturan Sungai Paoh, malam Jumat han jeuet jak u laôt. Han neupatéh cit neutanyong bak geuchik awai nyang ka meulinggai. Oh, ka meulinggai, ya? Peraturan. Ureuëng nyang toe binéh laôt han geubi jak u laôt malam Jumat. Pakon malam Jumat na pengajian di masjid. Malam Jumat na dalail khairat aneuëk miet muda. Malam Jumat na meurunoe rukon jameun. Malam Jumat meunyoe di dayah-dayah na muhadarah. Malam Jumat na Yasin di masjid. Ureuëng nyang jak u blang han geubi jak u blang uroe Jumat nyang jak meu-u ureuëng agam. Pakon? Supaya uroe Jumat gotong royong geujak u masjid. Ngat bék teulat Jumat. Itu peraturan jameun di Aceh. Maka hati-hati dengan Jumat. Maka uroe Jumat kiamat. Maka malam Jumat geuyue ibadat. Teukeudi uroe malam jih tan ibadat, uroe Jumat kiamat, artinya geutanyoe husnul khatimah. Nyang keujeuet geupeugah lam kitab tasawuf, setiap malam Jumat gunong, laôt, isi dunia mengecut. Na teupeue mengecut mi? Keuot iba Aceh. Keuot donya nyoe malam Jumat. Yo, ya teuh malam Jumat. Pakon yo jih? Karena yo singoh nyan teuh uroe Jumat. Itanyoe teuh Jumat, itanyoe igoe peue uroe nyoe hamé, enteuk malam Jumat. Yes! Jumat, Jumat, Jumat. Itanyoe ulée dah hana bereh. Nyang ulée-ulée model nyan meunyoe ipok lé moto beureutoh ulée ka utak teubiet iluwa kolor lah ulée geuh. Maka ini urutan hari-hari yang paling baik. Maulud, Isra Mi'raj, Nisfu Sya'ban, aleuh nyan malam termasuk Asyura, termasuk lom yaitu malam, maka malam nyoe taperingati Isra dan Mi'raj. Memperingati Isra dan Mi'raj nyoe menyangkut dengan keimanan. Ureuëng nyang han patéh Isra dan Mi'raj kafé. Maka watée cerita Nabi lheueh geucerita Isra dan Mi'raj, le ureuëng-ureuëng meuiman watée nyan nyang imannya tipis, imannya sedikit, mendengar cerita Nabi, akhirnya mereka berbalik, artinya mereka kafir kembali. Meusi malam nyoe na ureuëng han geupatéh Isra dan Mi'raj, kafé gobnyan. Pakon kafé? Artinya tidak percaya Isra dan Mi'raj, tidak percaya Al-Quran, karena Isra dan Mi'raj ada cerita dalam Al-Quran. Subhanalladzi asra bi'abdihi lailam minal masjidil harami ilal masjidil aqsa. Meutuléh lam Quran. Ureuëng han patéh Isra Mi'raj tidak percaya Quran, han patéh Quran, kafé. Maka hadirin yang berbahagia, cit takalon malam nyoe, geutanyoe berada dalam buleuen nyoe hampir di penghujung tanyoe, ya kan? Nyoe Isra dan Mi'raj nyoe Rajab kan? Ha, di penghujung Rajab tanyoe, padum malam teuk Rajab sudah meninggalkan kita. Maka tameudoa bunoe, Allahumma barik lana fi syahri Rajab wa Sya'ban wa ballighna ya Allah fi syahri Ramadan. Nyan neukheun-kheun nyan lheueh seumayang. Allahumma barik lana, ya Allah, berilah keberkatan kepada kamoe nyoe fi syahri Rajab, lam buleuen Rajab, wa Sya'ban, dan buleuen Sya'ban, wa ballighna ya Allah fi syahri Ramadan, dan beuneupeutroh kamoe ya Allah dalam buleuen, teukeudi maté geutanyoe mandum beumaté lam Ramadan. Amin ya Allah, neubi beumaté mandum keu awak nyoe lam Ramadan ya Allah. Tinggai lôn mantong, lôn neuk peugah ulée lom teuk. Na yo neuh. Boh meusi yo teuh that-that, ék han maté teuh. Maté nyan adak hana yo maté, adak yo that-that pih maté, beurangkaho tajak maté. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, ureuëng awai, ureuëng ulama-ulama sufi geutamsilkan meunoe. Buleuen Rajab peugleh tuboh, Sya'ban troh peugleh até. Nyoe tamsilan ulama sufi. Rajab peugleh tuboh, Sya'ban troh peugleh até, Ramadan peugleh nyawöng. Beukeunong-keunong syedara boh até. Keupeue ban lhée macam beugleh? Nyang peurtama beugleh tuboh, tuboh beugleh. Artinya gleh tuboh peutamanoe sabe-sabe kon. Artinya beugleh tuboh daripada desya. Nyang keudua até beugleh. Beugleh até karena Allah geukalon manusia bak até. Nyang keulhée meunyoe tuboh ngon até gleh, gleh nyawöng, karena nyawöng nyoe akan kembali kepada Allah. Allah na peureulée keu tuboh tanyoe? Hana. Beulagak that neuh. Maté pluek ihai, keudeh yub bak asan jih. Bak simpang peuet jih, meunan maté hana yum lé tanyoe. Ka nyoe mi kan? Pluek maté, meunan maté neulakoe neucukôp ganteng. Ai tueng lé droeneuh. Droeneuh cukôp tari mi, meunyoe ka jeuet keu manyét hana soe tueng. Meusi lé meulinggai droeneuh malam nyoe meulinggai neukeubah i rumoh malam singoh neukheun bak lakoe, yue kheun ikheun lé ureuëng laén, "Hai, simalam teuk ngon peurumoh hana that jan kulét." Hana soe tueng lé, meunyoe meunan tuboh geutanyoe hana yum. Awak India nyang model Hindu itot neukalon itot. Tuboh jeuet itot, anco tuboh. Allah kon nyan peureulée. Nyang peureulée nyang iwoe bak Allah nyawöng, nyang keujeuet nyawöng beugleh. Maka peugleh tuboh. Alheuh nyan beugleh até, beugleh nyawöng. Karena nyawöng nyoe akan kembali kepada Allah. Allah geukalon nyang keu nyawöng nyang na peureulée Allah Taala. Beugét nyawöng geutanyoe roh. Maka lhée macam nyoe tapeugleh. Mi, ci neukalon tajak keudeh ipat hai, kudeh neukalon tageutunyok keudeh, keudeh neu. Ipat na lampu mirah. Bak simpang peuet na lampu mirah, nyan lhée boh lampu inan. Na lampu ijo, na lampu kuneng, na lampu ijo puta. Silakan jalan, tapi walau hana ituléh. Nyang keujeuet sigoe-goe tanyoe beujeuet tabaca barang nyang hana meutuléh. Maka Nabi neukalon watée geutreun malaikat, watée geutreun malaikat Jibril kon dalam guha Nabi. Watée geujak bak Nabi phon-phon treun wahyu geukheun bak Nabi Muhammad, "Muhammad, iqra." Ha, anan deungoe ya. Peujeuet mata teutong nyang tabi. Peuseudeukah peue bagi ie? Oh, seudeukah, lôn pike bagi ie. Sabab ureuëng Aceh asai ka bagi eumpeuen sapeue han geudeungoe. Karu tanyoe nyang keu awak nyan. Karu gampông, gara-gara bagi péng, jameun hana ijok péng gampông, hana karu, ka nyan mi ka? Ha, gara-gara ibi breuh raseuki, nyang gara-gara nyan karu. Di ureuëng kaya pih nyan geukhop-khop. Cai geucok lé ureuëng kaya, tanyong laén, "Keupeue neucok breuh raseuki nidroeneuh?" "Ilôn hana kupajoh, bahkan kupeubloe sagai." Saban si ujong bukai lé, peubuet ka keunan. Teungoh taceurita, hai. Nabi watée geutreun malaikat Jibril lam guha, geukheun bak Nabi, "Ya Muhammad, iqra," baca. Watée nyan ka na tulésan? Hana. Hana tulésan sapeue, tapi malaikat geukheun, "Iqra Muhammad." Geujaweueb lé Nabi, Nabi hana sikula. Geujaweueb lé Nabi, "Ana la biqari, saya tidak bisa membaca, Jibril." Tapi malaikat Jibril geuulang, "Muhammad, iqra, baca." Nabi geuulang lom, "Ana la biqari, saya tidak bisa membaca." Geuulang lom lé Jibril, "Iqra Muhammad." Rupanya bak terakhir geukheun lé malaikat Jibril, "Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq." Bacalah dengan nama Tuhanmu yang telah mencipta. Meunyoe meunan baca dengan alam pertama. Baca alam, baca nyang keu nyan peureulée beumuphom nyoe. Nyan baca situasi, barang hana meutuléh. Contoh, hana meutuléh, tapi beujeuet tabaca. Hai, bak punggong tanyoe na tulésan. Tapi tulésannya abstrak. Artinya hana meutuléh, tapi beujeuet tabaca. Peue tulésan bak punggong tanyoe, "Hati-hati jaga idung teman." Artinya, bék toh geunteut lam kawan, jaga idong gob. Nyang keunan tulésan nyan, tapi hana meutuléh, beujeuet tabaca. Contoh, i langét ka meundung, i langét ka seupôt, nyan tanda meutuléh i langét mau hujan, padahai hana tulésan. Nyang keujeuet kan rambu-rambu lalu lintas kan hana tulésan tu. Rambu-rambu lalu lintas na tulésan? Hana. Tabeudôh tajak lam kota ipat sini kalon, sab ban tajak, na pamflet kuneng, na garéh meunoe peugöt, siap garéh teupat cikok ui. Artinya puta, belok kiri, padahai hana itu, hana ituléh tajak ukeue lom sab na garéh teupat cikok uneun. Artinya belok kanan, tajak ukeue lom sab na pamflet kuneng, na garéh sab teupat, na titik miyueb ho taék. U langét peue bumoe talop. Ka hana tulésan. Meunyoe nyang na gamba cancang ngon garpu, apa artinya? Rumah makan takheun tanyoe, tapi boleh jadi nyan ureuëng meukat canca kadang. Ban na gamba teumpat éh puta, rumah sakét. Meunyoe nyoe rumah sakét, kadang cit ureuëng peugöt peurabot. Maka kan abstrak, tapi harus bisa kita baca. Neu bak jalan, nyang keunoe neu bak teungoh jalan, nyang keunoe garéh kuneng kan. Ah, garéh kuneng nyan na nyang puntong-puntong lagée nyan, tapi na garéh kuneng panyang bak teungoh jalan. Apa artinya? Yang puntong-puntong silakan mendahului orang lain bila aman. Tapi meunyoe garéh bak teungoh panyang, itu menandakan di depan ada tiku. Nyan, nyan ka hana meutuléh, tapi harus bisa kita baca. Maka inilah kalimat pertama yang geupeutreun lé malaikat Jibril, "Muhammad, iqra bismi rabbikal ladzi khalaq." That leungkap tu, tu. Ikah nyan bék kapeudek apé, keuneuk purnama keu siat. Ka, nan deungoe ilée nyoe. Nyan nampai Sungai Poh, poh 12 watée dakwah. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, ban tajak siap, kahu lampu ijo. Bak simpang peuet, artinya lampu ijo jalan terus, tapi blak hu lampu kuneng puta. Beuleubeh hati-hati, plak lampu mirah, paih neu teuh kutunyok. Lampu mirah puta artinya berhenti. Maka Rajab hati-hati, Syakban beuleubeh hati-hati, Ramadan puta berhenti. Hai, berhenti makan ilée. Berhenti makan, berhenti minum, berhenti barang nyang jeuet keu bateue, maka buleuen Rajab peugleh tuboh daripada dosa. Kenapa? Fa inna da'awata fihi mustajabah di bulan Ramadan. Dalam buleuen Ramadan itu doa terkabul. Doa geutueng lé Allah. Supaya watée tameudoa lam Ramadan ngat geutueng lé Allah. Tapi kenapa doa kita banyak yang tidak terjawab? Na ureuëng hék geumeudoa hana geutueng lé Allah. Pakon? Rupanya salah doa. Ijih ubena doa geutueng neukheun lé Allah, "Ud'uni astajib lakum." Mintalah kepadaku, kata Allah, niscaya aku terima. Geutueng lé Allah. Adakala doa itu disegerakan. Na kala, adakala doa geupeutroh langsong lé Allah. Nyan doa. Meusi malam nyoe na ureuëng geumeudoa, "Ya Allah, beuitoh ku ujeuen." Boh mitoh. Rupanya na siat abéh geumeudoa, grum, geurutam, geurutum, ka ujeuen. Nyan doa geusegerakan. Adakala doa itu ditakhir oleh Allah. Hana geubi langsong, meudoa ilée. Keupeue Allah galak geuneuk kalon geutanyoe beutabugulée-gulée ata abée basa tanyoe, kana? Contoh, keunan aneuk miet ikheun bak tanyoe, ikheun lé aneuk miet, "Ayah, beli mobil remote, Ayah." Neubloe mobil remote, tunggu dulu waktu ada wang. Ayah belum ada wang. Aneuk miet ya pai sabe-sabe, "Ayah, mobil remote, Ayah." Ka 3 minggu nyan sabe-sabe, han ék tadeungoe lé. Watée han ék tadeungoe lé, na péng bru taplueng u keudè, tiak bloe moto remote, ban tapuwoe kangkai lam kotak. Nyan ka hana tajok laju keu langsong keu aneuk miet kan? Na ureuëng watée geupuwoe remote geukheun bak aneuk, "Ah, coba lihat, ayah bawa apa? Ayah bawa apa ini?" Geupeuleumah teuk, bang geupeuleumah moto remote. Iya aneuk miet, "Ayah, ayah," itanyoe tabeuet lé, "Nggak mau kasih, nggak mau kasih." Di aneuk miet ka ibalek-balek, "Nah, ayah, ya bi." Dudoe ka iklik-klik baru tajok, kena kan? Kena kai tanyoe meunan kan? Ah, bui balek-balek lé. "Cium ayah dulu, cium ayah dulu." Ah, ambil. Seunang até ya, ni kan? Meunyoe meunan Allah lagée nyan sigoe-goe meunyoe basa tanyoe. Galak geutanyoe beutabalek-balek lé abée lé. Itanyoe hantom. Ciklik lé sigoe. Geuneuk eu lé Allah. Peugah bak Allah, "Ya Allah. Neubi, ya Allah." Geu-eu lé Allah, lakée lom, lakée lom. "Ya Allah. Lakoe, ya Allah." Kapreh, "Allah, awak nyoe ka abéh na mandum lôn galom na." Ka saba, ku saba lé. Kapreh ureuëng sampoe rumoh, maté peurumoh ka cok kah. Boleh peubuet ka keunan. Kan tham cawo-cawo dakwah lé. Ka. Geupeugah lé Allah, ya kan? Ban teuh-teuh pluek meulinggai peurumoh ka meuteumé geutanyoe. Di ureuëng agam nyan pih lagée haba nyan, bai teumeung geutanyoe lé agam nyan kan, sa lagée haba nyan, iji limong boh aneuk miet. Itanyoe galom meunan aneuk miet meuteumé geutanyoe. Sinong nyan pih cukôp treb, kai lakée-lakée hana meuteumé-meuteumé. Adakala geubalek i Tuhan, agam lagée haba nyan, itanyoe na lakoe teuh. Ya Allah, neubi lakoe laén, ya Allah. Kupike lé lakoe nyoe, ya Allah. Ya Allah, lakoe nyoe, kupike lé, ya Allah. Keunong poh lagée tajok ubat batuk siuroe lhée goe, ya Allah. Asai ka iwoe lakoe nyoe itam paké sabe-sabe, ya Allah. Ya Allah, neugantoe laén, ya Allah, plak meulinggai. Watée meulinggai, rupanya meureumpok ngon ureuëng sampéng rumoh lom. Ya kan? Ureuëng sampéng rumoh nyan cit galom na aneuk lagée nyan, lagée nyan pih meulinggai peurumoh. Ha, meuteumé jong ngon geutanyoe. Ha, atawa gobnyan cit ka limong boh aneuk meuteumé geutanyoe. Ha, sampai di ureuëng inong geukheun lom bak lagu geukheun meunoe-noe. "Kini telah kutemukan dia yang terima aku apa adanya. Soe lakoe kukawin dengan mamaknya, dapat gratis lima anaknya." Limong boh aneuk miet. Bukai lé. Lagée tajak bak igoe palsu. Reuloh sineuk lhée neuk ipasang. Bukai lé, ho ka trok cerita. Hana deungoe lé ya. Doa rupanya geutakhir lé Allah. Adakala doa itu ditukar oleh Allah. Geutukar doa. Pakon geutukar? Allah lebih tahu apa yang kita butuhkan, bukan apa yang kita minta. Itanyoe talakée nyan bak Allah, tapi Allah tahu bukan itu yang kamu perlukan, maka Allah geutuka. Na doa-doa kaya. Na peureulée doa kaya? Na? Hai tem kaya, keupeue deuh doa? Doa kaya ka jameun ka jeuet teuh, "Allahumma ya Ghaniyu ya Hamid, ya Mubdi'u ya Mu'id, ya Rahim ya Wadud, aghnini ya Allah." Itu doa kaya. Man droeneuh hana kaya-kaya ka jeuet doa Teungku, ilôn hana peureulée. Ilôn hana peureulée kaya, asai peue nyang kucok na ka beureh ilôn. Droeneuh hom neuh. Peue saban ngon lôn cit? Ah, peue cit kaya teuma? Ilôn hana peureulée kaya, kaya bah beukaya gob, geuri ilôn peunteng peue-peue nyang hawa kubeutrok, peue nyang peureulée na ka beureh ilôn, nyang meunan lôn, droeneuh hom. Maka na ureuëng geubaca doa kaya tapi han item kaya. Teungku Imum sabe-sabe doa lheueh nyan. Itanyoe meutalakée tan kadang-kadang kaya. I Teungku Imum lheueh geuseumayang nyan baca doa. Allahumma ya Ghaniyu ya Hamid. Ya Mubdi'u ya Mu'id ya Rahim ya Wadud. Allahumma ya Ghani, wahai Yang Maha Kaya, aghnini, neupeukaya lôn ya Allah. Al-Fatihah. Teungku Imum. Ban geuteubiet i meuseujid ka gadôh silop. Geutumpang keu ingkeu nyang lam ma keu silop gadôh. Geuwoe u rumoh ban geuéh tangen gadôh sampéng rumoh. Geujeungeuek lam geurupoh manok kabeh maté, héh teukhém doa-doa kaya, peue nyang na ikée abéh. Rupanya watée héh teukhém nyan artinya beliau sabar. Maka sabar Allah geujanjikan, "Innallaha ma'as sabirin." Allah tidak menjanjikan, "Innallaha ma'as shalah." Allah beserta orang yang sembahyang. "Innallaha ma'az zakat." Allah beserta orang yang memberi zakat. Allah beserta orang yang puasa. Tapi Allah menjanjikan, "Innallaha ma'as sabirin." Allah beserta orang yang sabar. Bak teukhém héh sabar. Nyang geutuka Tuhan. Itangen gadôh, silop gadôh, manok maté, tapi tamong syuru, beuilét ma keudeh mandum laén. Hai meunyoe basa tanyoe Sungai Paoh keu lagée nyan. Meunyoe syeuruga meuteumé laén kaya lét ma keudeh. Keupeue teu laén teuma? Meunyoe meureumpok, ha, maka ditukar. Tapi syarat doa beuseb. Ngat geutueng doa, "Ud'uni astajib lakum," mintalah kepadaku niscaya aku terima, kata Allah. Rupanya syarat beuseb. Beuseb syarat meudoa. Bék sampai ci neukalon, na dua macam doa pih han geutueng lé Tuhan. Yang pertama, na ureuëng geumeudoa singkat that-that, hanjeuet. Yang kedua, ureuëng na geumeudoa terlalu terperinci, hanjeuet cit. Nan doa, doa singkat that-that. Sidroe aneuk miet muda meunoe meudoa, ci deungoe nyoe hanjeuet doa lagée nyan. Bai meudoa bak Allah, "Ya Ilahi, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, oh Tuhan, ilôn hana peugah sapeue lé bak droeneuh. Karena droeneuh peue nyang lôn peugah kan teupeue mandum, peugah lom. Al-Fatihah." Hanjeuet? Hanjeuet. Aci neueu peugah lé jih, beutôi bah. "Ya Allah, lôn hana kupeugah sapeue lé bak droeneuh, karena peue nyang keuneuk peugah mandum kan teupeue." Beutôi kan? Peue nyang taneuk peugah mandum geuteupeue lé Allah. Ipeugah lé jih bak Allah, "Ya Allah, lôn hana kupeugah sapeue lé bak droeneuh, karena peue nyang kupeugah kan teupeue mandum." Al-Fatihah. Hanjeuet? Walaupun Allah galom tageudetik, belum berdetik dalam hati manusia, Allah telah tahu, Allah ka geuteupeue, tapi Allah geuneuk deungoe peue nyang talakée. Maka geupeurunoe teuh doa, geupeurunoe doa peue hawa geupeugah. Allah nyan beutapeugah. Hai. Contoh lagée tanyoe jak bak rumoh sakét keunan. Tabeudôh tajak bak rumoh sakét, tanyoe sakét meureumpok dokto. "Assalamualaikum, Pak Dokto." "Alaikumsalam, Pak Sakét." Itanyong lé dokto, "Sakét apa, Pak?" Itanyong kan? Beutapeugah. Bék sampai tanyoe watée trok keunan, bék itanyong dokto, "Sakét apa, Pak?" "Peue cit dokto kah ilée bangai? Karena sakét ku kujak bak kah ma ku." Nyai seuôt lé dokto nyoe, "Nyoe Pak hai. Nyoe tapak aki lôn peuet dua, Pak, bék ipo bak muka neuh." Hanjeuet meunan. Teuh tajak bak dokto, "Assalamualaikum, Pak Dokto." "Alaikumsalam, Pak Sakét." Itanyong lé dokto, "Sakét apa, Pak?" Tapeugah. Ulée meudeung-deung. Lam rukung gatai. Mata berkunang-kunang. Bak pruet meubuhum-buhum, lam punggong meuhum-hum. So, dokto, Bapak geujala peunyakét nyoe, Pak, pasti corona, Pak. Han tu'oh peugah droeneuh. Man peue ubat, Pak Dokto, meunyoe lagée nyan peunyakét ka keu racôn Roundup ju neujieb. Artinya beutapeugah, Allah pih lagée nyan, beutapeugah bak Allah. Meusi sakét, peugah bak Allah, "Allahumma syfi mardi, ya Allah." Ya Allah, sembuhkan penyakitku. Oh, peureulée umu beupanyang. Allahumma tawil umurana, meunyoe ramé-ramé. Neupeupanyang umu kamoe. Oh, beumudah rezeki. Allahumma rzuqna, ya Allah. Berikan kami rezeki, ya Allah. Oh, peureulée aneuëk beusaleh. Rabbi habli minas salihin. Peureulée peurumoh beusalihah. A'tini zaujati salihah, ya Allah. Neubi peurumoh nyang salihah. Jadi tapeugah bak Tuhan, sakét peugah sakét, peureulée péng peugah bak Tuhan. Peugah bak Allah. Allah beutapeugah nyang meunan baru galak Allah nyoe basa tanyoe. Nyan, neukalon bék sampai lagée bunoe. Ya Allah, lôn hana peugah sapeue lé karena kan teupeue mandum. Al-Fatihah, hanjeuet. Satu. Yang kedua, na deungoe leubeh udeb. Ilôn hana treb dakwah lé. Lôn jak u Lamno, inoe teubiet inoe Lamno ju beurangkat. Beungoh tu u Banda. Ka, cit deungoe lôn peugah bek udeb. Itu yang pertama, doa terlalu singkat. Yang kedua, doa terlalu terperinci, nyan hanjeuet. Na ureuëng geumeudoa geuatô Allah Taala. Na tom deungoe? Sidroe ureuëng meunoe geumeudoa geuatô Tuhan. Ya Ilahi, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, oh Tuhan, neubi rumoh keu lôn limong boh kama. Pintoe bak meuruboh, jeuneula bak dama. I dalam beuna TV LED, AC merek Toshiba. Beuna Honda merek Scoopy, neubi moto Kijang Innova. Alheuh nyan bak rak pingan, beuna pingan tapak gajah, beuna glah beumeutuléh mama papa. Utak gawat doa. Nyan terlalu mengatur. Geumeudoa bak Tuhan, "Ya Allah, neubi rumoh keu lôn limong boh kama." Limong boh lakée. Nyang meunyoe geujok nam boh Tuhan geupulang lom. Neubi rumoh keu lôn limong boh kama, pintoe bak meuruboh, jeuneula bak dama. Nyang meunyoe beusoe pintoe geulhôh lom. I dalam beuna TV LED. TV beu LED. Alheuh nyan AC merek Toshiba, trok bak merek AC geuatô. Nyang meunyoe seumpat Changhai, Changdong AC, geulhôh AC, AC geulawa u likot. Neubi Honda merek Scoopy, beu Scoopy nyan laén han geutueng, PCX han geutueng. Neubi Honda merek Scoopy, moto Kijang Innova. Nyoe geujok Pajero Tuhan, nyan geupulang lom. Nyang habéh gura trok bak pingan beuna, bak rak beuna pingan tapak gajah, bak glah beumeutuléh mama papa. Atawa that. Nyan hanjeuet lagée nyan. Nyan terlalu mengatur lakée bak Tuhan, "Ya Allah, neubi rumoh keu lôn beuraya, beuleungkap asoe di dalamnya." Ka beureh. Lakée rumoh beuraya beuleungkap asoe. Ban geubi rumoh Tuhan, ya Allah, 15 boh pintoe. 15 boh pintoe, pintoe mandum rumoh tanyoe hana jeuneula. Pintoe kama, pintoe WC, pintoe rak noe, pintoe teubiet, rak deh, geutajak pintoe, 15 boh jumlah. Alhamdulillah jih kan. Ni. Ha, na ureuëng lakée peurumoh bak Tuhan, hana payah atô that deh. Peugah bak Tuhan, "Ya Allah, neubi peurumoh keu lôn beutari, beucantik, beusalihah." Ka beureh. Beutari, beucantik, beusalihah lakée peurumoh bak Tuhan. Hana payah atô that. Ladôm na geuatô, "Ya Allah, neubi peurumoh keu lôn, kulét beuputéh, ôk beupanyang, idong beumancong, bulée keuneng beuleuntik, mata beubulat, babah bubeuet, bak binéh bibi beuna ék lalat." Allah, ya Allah. Trok bak beuna ék lalat geulakée. Kan tacok peue nyang na nyang ya ék-ék pitok pih jeuet cok ju ilée. Hana payah atô that, peugah bak Tuhan, neubi ya Allah beutari, beukaya, beusaleh, ka beureh. Lakée lakoe bak Tuhan, "Ya Allah, neubi lakoe keu lôn beuganteng, beukaya, beusaleh." Ka beureh. Ganteng, kaya, that leungkap udeb tu kan? Meunyoe nyan lakoe meurumpok ka cukup leungkap. Hana payah atoe dan, bék payah peugah meunoe, "Ya Allah, neubi lakoe keu lôn beuraya panyang beubeuhe tungang, ôk beukeuriténg idong beumancong bulée keuneng beuteubai misée beulagée iku tupée." Ban meuteumeung ka lagée iku tikoh. Alah ya Allah, Teungku. Bukai lé ho ka trok cerita. Jadi doa tidak terlalu terperinci dan tidak terlalu singkat. Peucit peugah bak Allah. Doa itu akan terjawab. Ya, lakée doa bak Tuhan. Yang penting até beugleh. Até beugét. Ya, ini kan cerita Isra dan Mi'raj. Nabi watée geuneuk Isra dan Mi'raj geuplah dada lé malaikat. Nabi dua goe geuplah dada. Yoh manyak sigoe Nabi geuplah dada, watée Isra dan Mi'raj geuplah dada sigoe teuk. Apa artinya? Dibersihkan hati. Até beugleh. Allah Ta'ala sayang geuh keu ureuëng nyang gleh até. Maka ureuëng nyang gleh até meunyoe na iéleumé, na amalan bak gobnyan keuramat. Berapa banyak teungku-teungku, lakée meuáh, keu that jai teungku lam gampông tanyoe, pakon han tem keuramat, até brok. Nyo kan? Nyo kan? Droeneuh cit nyoe meunyoe rot keu teungku. Nyoe ubit raya maksudnya, cit hamé neu teungku. Maka na teungku han tem keuramat, até kureueng gleh. Maka nyang gleh até keuramat. Toh contoh, Abu Kuta Krueng. Abu Kuta Krueng ka sakét lagée nyoe kan? Nan teupeue? Tameulakée bak Allah, "Ya Allah, deungon beureukat malam nyoe neubi beubagaih puléh Abu Kuta Krueng, ya Allah." Neukalon Abu Kuta Krueng tem meurumpok ureuëng, na tem meurumpok droeneuh ngon Abu Kuta Krueng? Hana, ci neukalon Abu Kuta Krueng, meunyoe tajak bak Abu Kuta Krueng, nyoe lôn peugah ceurita. Abu meusti siap taduek ikeue Abu na kan? Nyan Abu hana geukalon di tanyoe nyan. Jareueng geukalon ateueh ureuëng Abu. Abu seulalu geutikui meunoe. Watée geuduek meunoe Abu mata geupet. Meunyan jan treb keudeh tapike nyoe peue ka teungeut geuh. Padahai hana teungeut Abu. Dan na neupeurati droeneuh abah Abu mèt-mèt sabe. Tapike geupajoh makanan. Padahai kon, teungoh dalam zikir, babah geumèt-mèt, até geuh ingat keupada Allah. Pakon hana that geukalon ateueh tanyoe nan tukon. Watée geukalon ateueh tanyoe kareuna gobnyan gleh até, teuh geu-eu até tanyoe, até teuh meurumpok até teumbus pandang. Geuteu'oh akai tanyoe. Geuteupeue akai ureuëng nyang keujak hana that geu-eu ateueh ureuëng. Ban geu-eu siap lé geubleuek sigoe rab lé geutikui, kana Abu Kuta Krueng. Meunyoe geu-eu ateueh tanyoe kadang-kadang akai-akai teuh geuteupeue. Ban geu-eu ateueh tanyoe geuteupeue ju lé Abu, oh, hana manoe junub ijak keunoe. Nyan, maka hana that geu-eu ateueh ureuëng neukalon Abu. Ya, dak geupidato Abu siap uyueb sabe geukalon. Ya, ureuëng gleh até. Maka keuramat nan tutoe lom. Abu Ibrahim Waila. Na tom pernah deungoe? Na tom pernah neujak bak Abu Waila? Hana. Malam nyoe tajak jeuet. Meuseutôt lôn ju. Droeneuh ngon moto droeneuh, lôn ngon moto droe ku. Bék nyak ék moto lôn ramé-ramé han lôt. Meudua droe lôt. Ka, ci deungoe. Abu Ibrahim Waila keuramat ureuëng. Abu Waila hana pesantren gobnyan mi. Ilôn ka troh kujak u teumpat gobnyan, hana pesantren Abu, Abu hantom geuseumeubeuet. Abu Waila geujak-jak sabe, geujak keunoe, geujak keudeh, pat nyang ijak gob, kana gobnyan rupanya lagée gadôh-gadôh geumeunan. Pakon gobnyan nan tukon, keuramat gobnyan, até gleh. Sidroe ureuëng inong di Nagan Raya, ureuëng inong Nagan Raya nyan geumeukawen u Kuala Idi. Na ureuëng Kuala Idi lam kawan? Di TPI Kuala Idi, paih sampéng rumoh mak lôn, geumeukawen kak nyan. Watée geuwoe-woe geunan bak lakoe geuh, seuréng meurumpok ngon lôn uroe jéh kon. Geuceurita bak lôn, "Teungku, lôn toe that ngon Abu Waila. Abu Waila seuréng geuéh bak rumoh lôn," geuceurita lé kak nyan. Ha, seuréng geuéh-éh bak rumoh lôn, Teungku. Lôn seuréng lôn lakée péng bak Abu Waila. Watée lôn jak kuliah jameun, sai meurumpok Abu, lôn lakée péng. "Abu, neubi péng Abu, lôn keuneuk bloe tah sikula ngon sipatu Abu." Nyan meusi dua peue geulakée, tah sikula ngon sipatu. Geuculok ju jaroe lam umpang Abu, siap. Abu na geuba umpang, crup geuculok jaroe lam umpang, geutarek ju péng geujok, geujok. Nyan hana kalon-kalon. Geubeudôh kak nyan teugiak bloe paih dua macam, sipatu ngon tah meurumpok. Kareuna geupeugah tah ngon sipatu, angkeu nyan dua peue. Paih ju péng, meuongkoh woe hana. Seubab nyan geupeugah nyan ju geukirot. Meusi geulakée nyoe abu lôn hana ipatu keuneuk bloe ipatu, geusuet péng tageujok tajak bloe paih keu ipatu meurumpok. Nyan ban-ban Abu Waila. Rupanya Abu Waila taijok péng lé gob, sab ijok péng lé gob. Geucok aju péng meunyoe na geuba umpang, plup geuculok lam umpang. Hantom geukalon nominal péng. Artinya hana geu padum ijok lé gob, hom padum ijok, ijok plup lam umpang. Ibeudôh ureuëng laén mumat lam jaroe, geucok péng, nyan sira geuduek geucok, paleng-paleng geupeugah-peugah péng sagai, mata geuh laén teungoh geumeuratéb. Geucok péng plup culok lam kantong, nyan ban akai Abu Waila. Entai lakée lé gob nyang keu lagée nyan, geuculok ju jaroe lam umpang. Geujok ju. Meunyoe keunong 2 juta, 2 juta. Na nyang ureuëng 100 ribée, teuh geucalok 100, 100 meurumpok, 100 geujok. Na nyang geuculok jaroe lam umpang meurumpok 2 ribée, 2 ribée geujok. Na nyang ilakée péng lé ureuëng geuculok jaroe lam umpang, hana sapeue na, geukheun hana sapeue na. Nyan ban akai Abu Waila, geujok keu gob hana geukalon, gob jok keu gobnyan pih hana geuka. Na saban ngon akai tanyoe. Bék ôk tao. Itanyoe tajok keu gob ta-eu, peulom ijok keu geuta. Itanyoe lam rumoh sakét, impus dua boh bak jaroe teumeunan. Ibeudôh gob ikheun, "Lôn lakée idin, beuh, lôn jak woe meukarat, nyoe lôn keumeuk beurangkat ho laén lam gét." Nyang pat seudeukah dua neuk, jaroe cit meutabot hanjeuet lé ka keunong impus. Icok péng ijok nyang pat seudeukah lôn woe lé gét, meunan meulikot jih plak dah buka jaroe ma keu 5 ribée ka jok. Ha, akai tanyoe. Nyoe watée takheun akai tanyoe nyoe artinya ureuëng peugah ngon ureuëng deungoe saban hi teumandum. Nyo kan? Nyang meunyoe gob jok, leubeh-leubeh tajok keu nyan, nyang keujeuet han lheueh meuseujid, han lheueh pesantren, han lheueh teumpat agama, nyang keu meunan tajok gob. Bai-ba celeng sab suet dompet. I kamoe agam na nyang bodeh lam meuseujid geubeudôh dong. Geusulak ija krong wateuh na luwa puntong dalam. Uap geusulak. Geutateb, geuculok jaroe, geuculok jaroe tapi kele geujok. Rupanya sab geusuet geuduek geucok dompet. Blak geubuka. Nyang meulai di. Meunyoe keunong ôn 100 nyang mirah, eh. Lagée keunong lem setan di dalam, maté ma hai teubiet. Nyan péng ôn 100 nyan u dalam geuculok. Hok kajak keunoe. Keunong 50, ma keu kah lom. Ôn 20 geuteugon u dalam, hok keunoe. Ôn 10, ôn 10 geuculok. Meuteumeung ôn 5 ribée, nyan nyan geupinah. Rupanya geupuliek, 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 geupukiek, geupukiek, meuteumeung teuk nyang na gamba ureuëng mat parang na. Cok ôn 1000 nyang gulong, batée culok lam celeng tôp lom. Ikhlas. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah, neubi kamoe mandum ban saboh keuluwarga tamong syeuruga. Geu-eu malaikat 1000 tamong syeuruga ban saboh keuluwarga. Putrom meujungkat laki ku langét. Putôh ubena bulée ya kriet. Maka di pintu syurga ubé raya tulisan, "La yadkhulul jannah al-bakhil." Tidak akan masuk surga orang yang pelit. Ureuëng kriet han tamong syurga, beuteungku that keudeh. Sebab na cit teungku kriet. Nyoe sang ka paké lôn ngon teungku Meulayu. Na teungku asai ka tamong lam keudè kupi, preh gob bayeue. Meunyoe hana bayeue-bayeue, hana teubiet-teubiet. Meunan ibayeue meubruh, na meukarat bacut. Lôn ilée. Padahai cit geupreh gob bayeue. Ikée meunyoe teungku model nyan, bulée amé kulét. Nyoe kon teungku daerah nyoe lôn peugah, nyoe teungku jaoh, nyoe teungku i langét. Bak babah gadôh kheun pidi ya kriet, pidi ya kriet, padahai tanyoe timu pi putôh ubena bulée ya kriet. Nyoe kubela awak Pidie sigoe malam nyoe. Isingoe payoh kubela awak Pidie. Awak Pidie meunyoe han kabela kèe, kapreh. Bukan lé peubuat ka keunan. Nyang taneuk peugah han tamong syeuruga, adak beumalem that meunyoe kriet han tamong syeuruga. Tapi tanyoe pih bèk peugah-peugah gob kriet sabe. Tanyoe sagai nyan, ka eu na ka deungoe dan gob peugah kok kriet kah, padahai awak peugah pih kok brat lom. Buka. Meunyoe meunan ci neukalon doa, meunyoe ureuëng gleh até geutueng lé Allah. Hai mi, lôn peugah neu doa geutueng ureuëng gleh até. Geubi keuseumpatan lé Allah Taala. Na saboh ceurita jameun kan, nyoe mungken ka lheueh pernah lôn peugah, tapi lôn ulang keumbali. Na ceurita ureuëng gleh até geusayang lé Tuhan. Na tom deungoe? Hana. Sidroe ureuëng beunama Abid. Soe nan? Abid. Abét nyan kan, ci neudeungoe. Dalam udeb tanyoe na ureuëng além, na ureuëng awam, na ureuëng abét. Lhée boh a. Além. Atau meunyoe bahasa geutanyoe ulama, ureuëng yang mengajarkan ilmu, itu namanya além. Yang kedua, na ureuëng awam. Ureuëng awam nyan lagée tanyoe nyoe hana muphom sapeue na. Awam meunyoe bahasa tanyoe ureuëng bangai. Yang keulhée na ureuëng abét. Ureuëng abét nyoe ureuëng yang ahli ibadah, tapi beliau tidak mengajarkan orang lain. Toh contoh, nyan keuh lagée Abu Waila bunoe. Jadi Abu Waila geujak-jak keudroe geuh, hana pesantren pih gobnyan. Artinya beliau dalam selalu beribadah, nyoe geuboh nan abét. Ka. Tapi nyang lôn keumeuk peugah nyoe, si abét nyoe kon ureuëng lagée nyan. Artinya bukan orang yang beribadat, nan jih abét. Bék ilée na muphom. Nyoe ka hék kupeugah, pasti hana muphom. Artinya nan mantong abét, lagée taboh nan si ureuëng haji, si haji nan. Padahai jih hana ijak u haji, nan haji mantong. Ha, soe nan si haji. Ha, lagée ureuëng inong si hajah. Siapa namanya? Hajah. Peue ka lheueh ijak u haji? Galom. Rupanya nama saja hajah. Lagée taboh nan ureuëng Nurdin. Meunyoe taboh makna dalam agama, meunyoe taboh makna bahasa Arab, kan kok gét kan? Nur apa artinya? Cahaya. Di non agama. Nurdin, cahaya nan kadang. Tapi lakée meu'ah, na ureuëng nyang taboh nan Nurdin, cahaya agama. Tapi ternyata awak cu lampu di meuseujid. Mampu cahaya ka awak peulon cahaya, ya? Tapi ternyata namanya saja Nurdin. Nyoe lakée meu'ah Bang Din, bék na preh kée barô deuk. Nyoe contoh. Jadi nyang lôn keumeuk peugah bunoe, ada seseorang bernama Abid. Jadi si Abid nyoe jih na peurumoh. Dia punya istri. Peurumoh si Abid nyoe ureuëng jih itam that. Inong jih cukup itam. Itam jih meunyoe bahasa awak beuet, fi'il madhi jih aspalaka. Aspalaka yu aspaliku aspalakin. Saduek ngon pelakin peurumoh jih. Nyang peureulée peugah nyan. Itam that-that peurumoh jih. Tapi si Abid nyoe na aneuk saboh. Ada anaknya satu orang. Rupanya si Abid nyoe akai gét that, até putéh that. Karena jih gét akai, até gleh, Allah sayang. Nyang keujeuet meunyoe gleh até teuh Allah sayang. Adak manusia meunyoe gét até kan sayang kan? Rupanya Allah sayang keu si Abid. Bak saboh malam, geukheun lé Allah Taala bak malaikat, nyoe basa tanyoe, "Malaikat, na lôn ya Allah. Tabeudôh gata tajak bak si Abid." "Keupeue ya Allah?" "Tapeuleumah lumpoe bak si Abid, bahwa jih si Abid nyan lôn tueng lhée boh peumintaan doa. Lhée goe meudoa, peue nyang ilakée lôn tueng," kheun Allah. Lhée boh nan tuoh mi? Hana. Na tom neueu reklame bak TV keunan nyang ijak meusipak lampu Aladin keunan. Bak binéh laôt, keunan reklame nyan. Awai uroe jih. Nyang meusipak lampu iteubiet jén keunan. Ka ikheun lé jén nyan, "Kamu saya beri tiga permintaan." Nah, kan? Oh, ya. Rupanya meunan. Beudôh malaikat geujak peugah ubak si Abid. "Abid, Allah geutueng lhée boh peumintaan gata. Peue nyang talakée geutueng lé Allah." Geupeuleumah lumpoe. Rupanya teukeujot si Abid beungoh, preuk teukeujot. Teuingat si Abid. Allah geutueng lhée boh peumintaan lôn, kadang kon. Alah, karena itu mimpi, mungkin hanya hiasan tidur. Alah, kon kadang. Rupanya malam kedua si Abid juga bermimpi yang sama. Meulumpoe lom si Abid, troh lom malaikat, "Abid, Allah geutueng lhée boh doa gata, lhée goe meulakée peue nyang hawa teuh." Singoh beungoh teukeujot lom si Abid, teuingat si Abid, peue nyoe peue kon. Ternyata lhée malam meuturot-turot si Abid bermimpi Nyang sama teukeujot sihabét ka 3 malam, tingat i ka 3 malam meulumpoe tasot. Mungken nyoe ka beutôi nyoe. Sebab Nabi Allah Ibrahim bermimpi 3 malam watée geuyue sie aneuk geuh Nabi Ismail ka 3 malam kan. Nyang keujeuet meunyoe meulumpoe-lumpoe gét biasa meuulang-ulang jih. Ha, meunyoe lumpoe-lumpoe hana gét pane, malam nyoe ka ilét lé bui. Malam singoh meurumpok ureuëng pungo. Malam lusa ka asée lom, hana tu'oh meubloe pi leumboi. Bui nyoe, ureuëng pungo 87 asée 11, ha, gadoh mumang deungon nyan. Awak bloe buntut keu sigaga sapeue lumpoe. Ah, lumpoe lé malam singoh ka ipok i becak. Ha, nyoe becak ibuka sang kali nyoe. Oh, malam singoh ka lumpoe ilét lé bui. Malam lusa ka lumpoe gét nyang ipajoh lé bui. Nyang meunan-meunan lumpoe kan? Jadi meunyoe lumpoe gét biasa that-that meulumpoe. Maka si Abid 3 malam meulumpoe that-that. Maka tingat si Abid. Allah geutueng lhée goe, lhée macam lôn lakée lhée goe keuseumpatan. Peue kulakée bak Allah. Mulailah mumang si Abid. Tingat si Abid kulakée rumoh beuraya. Alah keupeue raya that rumoh aneuk miet saboh. Aneuk miet tok saboh keupeue rumoh raya that. Ha, i kulakée. Tingat lom si Abid kulakée moto bak Tuhan. Ho kujak lom. Alah, ha, i kulakée. Kulakée bot, nyoe basa tanyoe, kulakée bot bak Tuhan, bot pukat langga. Alah, bak kupeue bot pukat langga, dua aneuk eungkot kupajoh. Rupanya tingat si Abid nyoe kon, jéh kon, tingat si Abid. Alah, ha, i kulakée. Padahal dia punya kesempatan untuk berdoa, tapi tidak dipergunakan. Tingat si Abid, ha, i ku meudoa, na kuteupeu lakée. Ka jeuet meunoe laju keudeh. Rupanya karena até jih hana teunang, karena lumpoe 3 malam, ka padum malam meuturot-turot hana teungeut malam. Watée hana teungeut malam, meupeugah teuk peurumoh nyang aspalaka nyan. Aspalakayu, aspaliku, aspalake nyan. Lagée awak Nigeria peurumoh. Tai khém nyang na putéh igoe sagai. Ipeugah teuk peurumoh, "Hai, eu. Hai." Ibeudôh peurumoh puta lé. Keuneuk éh yue keudeh ka jula. Hai tem teungeut ku. Hai tem teungeut hana neupet mata. Ka lheueh kupet hai tem teungeut. Pakon? Ilôn ka padum malam hana teungeut-teungeut ku. Pakon hai tem teungeut? Ku meulumpoe ka 3 minggu ka likot. Puta lumpoe. Kulumpoe 3 malam meuturot-turot malaikat geujak peugah bak lôn, Allah Taala geutueng lhée boh peurmintaan lôn. Peue nyang kulakée geutueng lé Allah, tapi lôn hana kuteupeue lakée. Puta kulakée man bak Allah. Ibeudôh peurumoh geuh, iduek di peurumoh lam teumpat éh. Ikheun lé peurumoh bak lakoe, "Alah hai lakoe bangai. Meutakeh bangai. Teungoh na keuseumpatan pakon hana lakée." Itanyong lé lakoe, "Puta kulakée?" Ikheun lé peurumoh, "Hai, meunyoe droeneuh lakoe lôn neujaweueb beujujur beuh. Beujujur neujaweueb." Puta peurtanyaan, ikheun lé peurumoh, "Hai, kutanyong bak droeneuh, ci neujaweueb, idroeneuh keu peurumoh tari na galak neuh? Ureueng inong beutari, beuputéh, beulagak, idong beumancong, beuseksi, na galak neuh?" Itanyong bak peurumoh tanyong, itanyong bak lakoe. I si Abid meuhai tijeuet tijaweueb. Sabab peurumoh itanyong, meunyoe gob tanyong kon galak abéh itanyong ka tajaweueb nyan. Mam nyoe peurumoh teutanyong ka keu si Abid. Ikheun lé peurumoh bék ah euh, ah euh lagée ureueng tran ék. Aci neujaweueb beujujur na galak neuh keu peurumoh tari. Neujaweueb. Galak aku na. Ikheun lé peurumoh meunyoe galak, pakon hana neulakée bak Allah. Na neulakée peurumoh tari. Itanyong lé sahabat. Boh meunyoe kulakée peurumoh tari gata ho tajak. Itho lé peurumoh, alah hai lakoe bangai. Bék neulakée peurumoh laén. Neulakée lôn beutari bak Allah. Teuingat si Abet nyoe cit. Pakon hana teuingat ku. Malam singoh iduek di si Abet teungoh malam karena dia punya tiga kesempatan meudoa bak Tuhan. Ya Ilahi, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, oh Tuhan, neubi peurumoh lôn beutari that-that. Beubrat tari, ya Allah, beutari that peurumoh lôn, ya Allah. Al-Fatihah. Ya, rupanya dia mempergunakan kesempatan pertama. Al-Fatihah, lheueh baca Fatihah ka keuh beudôh. Rupanya doanya terjawab. Ban ibeudôh beungoh mi eu, blah ibeudôh beungoh jikalon peurumoh cukôp lagak mi eu. Geutueng doa jih lé Allah, cukôp tari peurumoh. Ban i eu peurumoh tari teukeujot si Abet, teupo inong. Soe ilée nyoe? Barakon teuta eu peurumoh, teuta eu lé speaker, hana tatuoh beda. Peujeuet nyoe ka lagée hi mixer ka leubeh lagak nyoe. Kôb tari lagée, itanyong kah peurumoh lôn nyoe. Ya Allah, peurumoh kôb lagak. Watée lagak that peurumoh teuingat si Abet, oh ma, ilôn meunyoe dub noe peurumoh nyoe ka jeuet nyoe, mantong laén hana peureulée. Puta teuneuk lakée laén peurumoh kôb lagak. Ya kan? Lôn tanyong bak droeneuh mi kan, bak ureueng agam ilée. Ho ureueng agam. Ureueng agam eu. Geubi moto lé Allah Taala Pajero Sport nyang paleng meuhai, Alphard takheun, Pajero padum keuh yum nyang dub yum droe. Geubi Alphard i Tuhan. Alphard 2 miliar siteungoh, moto Alphard. Peurumoh di sampéng, lagée hi mak lampir. AC tapeudeb, ruôh teubiet. Soe gét bak droeneuh, soe gét. Soe gét geubi Honda kap 70 i Tuhan. Peurumoh teuh lagée artis India gitu. Tapi kap 70. Peurumoh lagée Kareena Kapoor. Nyan meunyoe dub nan peurumoh, Honda kap 70 kilometer, ho, udeh u Pusong, tajak ngon Honda nyan. Nya kan? Kap 70 peurumoh tari daripada geubi Alphard, peurumoh teuh payah takheun Al-Fatihah. Maka mangat ngon kap 70 mi kan? Peurumoh lagak, buka lôn tanyong bak droeneuh ureueng inong. Idroeneuh peurumoh kan, ho droeneuh ureueng inong. Geubi rumoh i Tuhan kan, yum rumoh 20 miliar. Ubé raya rumoh neuh. Lagée rumoh Raffi Ahmad nyang syedara lôn nyan kan. Ilôn syedara ngon peurumoh jih si Gigi. Watée sakét igoe ureueng nyang meurumpok ngon jih. Peue buet ka keunan cerita, ci neudeungoe. Geubi rumoh 20 miliar. Lakoe neuh ya Allah ya Rabbi. I rumoh ngon lakoe, nyan rumoh 20 miliar. Tapi teuneuk-eh i rumoh ngon lakoe lagée lam kubu ju, lagée ngon Mungkar Nangkir. Tiep uroe hana nyang mangat até neuh. Soe gét lagée nyan geubi, geubalek i Tuhan. Rumoh ubeuet, lakoe ganteng, saleh lom. Ah, soe gét? Kan mantap nyang rumoh ubeuet, tapi lakoe saleh. Keupeue rumoh ubé raya lagée taéh lam kuburan. Tapi nyang leubeh mantap lom, nyang kami kan, rumoh raya, kaya teuh, lakoe ganteng, alèh nyan saleh. Itanyoe leubeh mantap lom, rumoh raya, moto mewah, peurumoh tari, lheueh tari salihah. Meunyoe dub nan meurumpok peurumoh, beuneupatéh lôn bang. Meunyoe gohlom meuninggai bèk tanom nyan peurumoh, langka that barang. Kai lé peubuet ka keunan. Teungoh taceurita keu si Abet. Nan deungoe mantong. Si Abet hai mi eu bai kalon peurumoh lagak that-that, "Uma ya Allah, lagak that geuh peurumoh lôn, ka jeuet nyoe mantong." Rupanya, karena peurumoh jih lagak, mulai beungoh nyan bai teubiet u luwa peurumoh si Abet. Ibeudôh ya adai ija bak pageue basa tanyoe. Ureueng lewat, ubena ureueng nyang lewat geukalon ateueh peurumoh si Abet na nyang kalang lueng limong-limong geumeusapat. Ka reubah ureueng ka rhot lam lueng ka mupok Honda gara-gara kalon peurumoh jih. Meunyoe basa lawét nyoe kan bagah that viral ngon HP kan? Ban na HP cret-cret bak TikTok aju kan? Meusti lagèe droeneuh malam nyoe. Tret, tret, tret ka bak TikTok aju. Teungku Ahet. Nyan favorit lôn. Ka lét nèk keujak lé. Bukan lé, bukan keunan. Rupanya ai mi meutuah kan, Haba keu haba ureuëng mandum peurumoh si Abet lagak that-that. Gampông nyoe peugah gampông jéh, gampông jéh, sehingga viral istilah lawét nyoe troh bak raja. Karena watée nyan mantong sistem kerajaan. Meunyoe bahasa lawét nyoe troh bak gubernur lah. Ban geudeungoe lé gubernur geutageuhôi bak teuntra mandum, "Wahai tentaraku." "Ada apa, Komandan? Ada apa, Raja?" "Hai, berita yang sangat viral hari ini. Pernah dengar kalian?" "Oh ya, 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 daulat tuanku. Yang paling viral istri si Abet. Istri si Abet lagak that-that." Geukheun lé raja, "Meunyoe lagak, aci beudôh jak kalon jak peupasti nyoe ata nyan." Ibeudôh teuntra nyan ijak jak kalon di inong si Abet, uma lagak that-that. Iwoe lapor, "Ya daulat tuanku, inong si Abet lagak that-that. Ukoran kamoe jak keudeh, kamoe nyang kalon, babah kamoe tôb, i babah iteubiet u luwa. Brat that lagak." Geukheun lé raja, "Hai, meunyoe lagak aci kalakée meukawen ngon lôn item." Iseuôt lé teuntra sidroe teuk, "Na lakoe." "Kuteupeue na lakoe," kheun raja. "Walaupun na lakoe jih, tapi teutap ci lakée item jeuet keu permaisuri lôn. Meunyoe jih jeuet keu permaisuri lôn, jih tinggai di istana. Tuboh jih kubalot ngon intan ngon peurmata, peue nyang ilakée kupeunuhi. Nyan pat meunyoe bahasa tanyoe cek kosong kaba. Jeulamé padum nyang ilakée kayue tuléh." Sehingga beudôh lah teuntra raja geubeudôh geujak bak inong si Abet. Mulai teuk geukheun bak inong si Abet, "Wahai inong Abet, kamoe amanah raja meujak keunoe. Geukheun lé raja droeneuh geulakée meukawen lé raja. Keu masalah jeulamé padum nyang neulakée. Nyan pat cek kosong geujok tinggai tuléh, padum miliar neulakée. Meunyoe neutem meukawen ngon raja, droeneuh tinggai dalam istana dan tuboh droeneuh akan geubalot ngon intan ngon peurmata. Ci neupike-pike." Rupanya meunan tawaran inong si Abet ban jideungoe teungku jibeudôh bulée. Teuingat inong si Abet, "Meunyoe dubnoe lagak lôn lam istana tinggai." Kok cocok kan? Hai ureuëng lagak lam istana tinggai. "Meunyoe dubnoe tari lôn jeuet keu permaisuri," cocok that. "Tapi meunyoe dubnoe lagak lôn hinoe di Sungai Paoh nyoe tinggai," meusi contoh. "Hinoe tinggai," hana cocok laju, meu ié tamanoe ié masen. Ié lagang-lagang nyan, tanyoe putéh jeuet keu kuneng. "Meunyoe hinoe tinggai kudubnoe lagak lôn ié teuk lakoe si Abet, nyan lakoe," hana cocok aju-aju. Ikheun bak teuntra, "Wahai tentara, tolong jawab, peugah bak raja, saya penuhi, saya sanggupi, lôn teurimong lamaran raja." Ternyata itueng lamaran raja. Akhirnya watée jaweueb keudeh raja cukup seunang até, akhirnya dipinanglah oleh raja, meukawenlah inong si Abet ngon raja. Si Abet meutinggai teuk ngon aneuk. Si Abet meutinggai teuk ngon aneuk. Rupanya si Abet ka lagée sot lom jih. Leubeh bahaya lom jih, peurumoh-peurumoh ka gadôh. Gara-gara meudoa, peurumoh beutari. Rupanya ka meuminggu-minggu, ka meuuroe-uroe si Abet payah magun keudroe. Bak siuroe teungoh imagun-magun, iwoe keureuja hék that-that, teungoh imagun si Abet, rupanya roh meupép-pép, meupép-pép i sampéng aneuk. Ipeugah bak aneuk, "Ka eu ma kah." Lheueh tameudoa beulagak. Meukawen ngon raja. Tanyoe-tanyoe deuk adeuh. Mangat gét barokon. Tatawoe inoe hai kana kupi-kupi. Nyoe kai karena jih ka tari kai meukawen ngon raja. Tanyoe-tanyoe deuk teugeutai geulet ku geuh. That meuramah kée. Teungoh meupép-pép i sampéng aneuk, iseuôt lé aneuk, "Ayah, kutanya, lé-lé nyan akai ma, neumeudoa beujeuet keu asée keudeh." Teuingat si Abet punya dua kesempatan teuk. Sebab bunoe lhée goe meudoa, tiga kesempatan. Baru hanya dipergunakan satu kesempatan. Teuingat si Abet, oh nyoe cit. Na doa dua goe teuk. Palak i meudoa bak Tuhan, bak sakét até. "Ya Allah, ya Tuhanku, peurumoh lôn nyang ka meukawen ngon raja, neubri beujeuet keu asée keudeh." That kurang aja. Al-Fatihah. I meudoa beujeuet keu asée. Ternyata doanya mustajab. Sebab bunoe ata geutueng Tuhan. Meujeuet keu asée. Lam istana jeuet keu asée. Ban geubeudôh raja beungoh geukalon lam istana ka na asée. Geukheun lé raja, "Pane asée lé lam kama nyoe?" Geukheun bak teuntara, "Wahai teuntaraku seukalian, ka eu lé peujeuet na asèe nyoe ho nyoe. Paroh asèe, paroh, paroh." Ibeudôh jigeulawa asèe nyan geurubang geurubum, geurubang geurubum, jipeulét lé teuntara, jipoh jigeulawa. Rupanya asèe nyan ibeudôh meuplueng teuk. Ho iwoe, iwoe bak lakoe thon. Nyang keujeuet até ka keucewa, ka woe bak lakoe thon. Ikamoe agam asai ka keucewa, ka woe bak inong sat. Hana peue keuh, nyoe nyan. Asai ka hana meuho jak, ka woe bak sot. Neu-eu watée keuneuk ék caleg-caleg. Barokon Jakarta tinggai. Watée keuneuk ék caleg i Langsa, ka woe, ka pidato. Lôn putra Sungai Paoh asli. Lôn hinoe rayeuk jameun. Nyan syedara lôn, nyan syedara watée SD hinoe Sungai Paoh, SMA lôn hinoe meulanjutkan kuliah Jakarta. Nyoe lôn woe keuneuk bangon gampông droe. Plah, ipeuleh, hia gadoh geuh. Lam ma geuh. Nyoe kan hinoe peugah nyoe contoh, contoh. Kan awak Sungai Paoh nyang lôn peugah nyoe, nyoe awak i langét keujadian. Asai ka hana meuho jak ka peugah, "Woe gampông. Neuk peugah gampông." Nyang ka kai peugah dum jalan mulai di Langsa ho trok Peureulak anco pak luyak jalan. Nyang kai peugah. Keu tiep malam rak nang kumeurateb, itu biak putôh babah musabah tam rateb. Anco jalan. Neusaba, Teungku, neusaba. Arak maté kèe-kèe bak kusaba. Nyoe ka panas ku malam. Bukai lé. Ho ka keutrok keujadian peubuet ka keunan ilée. Ah, deungon tapeugah keu inong si Abed, bak beungéh, ya Allah, neupeugah keu asèe, meujeuet teuka asèe, rupanya bak ipeulét asèe nyan woe lom bak saboh uroe ieu lé si Abed asèe nyan iduek, ie mata meureujoh-reujoh, ie babah ro, tingat si Abed, pane asèe lé. Iparoh lé si Abed, "Shh." Ternyata asèe nyan hana minah-minah, "Shh." Ya asèe nyan ieu sabe teuh si Abed, rupanya ngon ie mata itingat ikeulakoe. Rupanya ka keutingat si Abed, kadang nyoe peurumoh lôn. Seubab lôn na kumeudoa peurumoh beujeuet keu asèe, sehingga tingat si Abed, "Oh ma, ada satu kesempatan lagi." Na sigoe teuk meudoa lom teuh si Abed, nyoe sigoe teuk keuseumpatan. Ya Allah, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, nyoe peurumoh lôn nyang ka jeuet keu asèe. Neubi, ya Allah, beulagèe sot ilom, ya Allah. Sayang kutha keu jih, neubi beulagèe sot, ya Allah. Al-Fatihah. Plak lagèe sot, itam kling lom. Ka keu ngon salam si Abed. Apa artinya? Puta artinya, ka lheueh neudeungoe ceurita nyoe, puta artinya. Artinya punya kesempatan ata that meurumpok. Rugoe bah. Rugoe. Saban lagèe keuhidupan geutanyoe ureueng Aceh. Itu ka ata that meurumpok. Beudôh pakat muprang uroe jih. Lingkeue pusong jak bloe beudé. Pam pum, pam pum, anco maté ureueng geuthat jai. Kèe cara ku geuthat le ka maté. Rupanya peugah nyoe peugah jih, ata that lam meurumpok. Jalan anco. Ikèe sampai nohat hantom jok péng meusiribèe lé awak nyan. Hana lagèe that julok. Ternyata punya kesempatan ata that meurumpok. Saban lagèe udép ureueng. Geutanyoe geubri keuseumpatan lé Allah manyak sigoe, muda sigoe, tuha, abéh nyan maté, keu nyan. Tapi watèe tuha saban lagèe yoh manyak, rugoe udép. Maka tanyoe ka lheueh sabe-sabe lam dakwah lôn, lôn peugah udép tanyoe paleng kureueng lagèe boh mamplam ka göt. Boh mamplam ban iteubiet masam. Dudoe watèe muda masam. Tapi watèe ka tuha ka kuneng ka mamèh. Maka kamoe tuha meupajoh bu ngon boh mamplam kadang. Pakon mamèh watèe ka tuha. Dub nan udép tanyoe ka göt. Yoh muda, yoh manyak teuh ban that, teuh muda ka plat, teuh tuha taubat, teuh ka tuha ka na tupi bak ulèe, ka na u meuseujid teuh suboh, ka göt. Ka na bak majlis taklim teuh tuha ka göt. Bèk sampai udép tanyoe lagèe udép boh limeng. Phon iteubiet masam. Alèh nyan rayeuk laju-laju, masam laju-laju. Maken ka tuha masam. Tabeudôh tareuboh ngon ie su'um, tapeugöt keu asam sunti, taboh sira-sira, tadèh, tapeulop lam guni, mantong masam di boh limeng limpap nyan. Keu that peutheun ide boh limeng nyan. Sampai ka lijée mantong masam. Na ureuëng lagée nyan udeb. Bah lahé kon paléh. Hai manyak teuka paléh. Muda meutamah paléh. Watée manyak uroe jih ipiep ganja ban ka na meulintée, ka iék saboh tingkat sabu-sabu. Ka tuha, tupi ka na bak ulée, ija krông ka geupakée, teugeujak ka meutikui, tapike ka ubah. Tupi bak ulée, bhup rot tupi, leumbai buntut lam tupi ma geuh. Nyan ureuëng nyang kiban nyang mangat, kon bak tuha san keudeh u laôt teuikat. Sampai tuha hana peurubah, maka meuboh limeng udeb geuh. Maka inilah ada kesempatan Allah tiga macam geubri kesempatan. Maka nyoe keu buleuen Rajab. Rajab, buleuen peugleh tuboh daripada desya. Bék pajoh desya, peugleh droe daripada barang nyang hareuem. Bék pajoh hareuem, ngat geutueng doa. Allah neukheun bak Nabi Musa, "Ya Musa, an aradta ayyustajaba laka du'aaka." Musa, na peureulée doa gata lôn tueng? Geujaweueb lé Nabi Musa, "Peureulée, ya Allah." "Fassin batnika minal haram wa jawarihika anil asam." Kosongkan perutmu daripada benda yang haram, bersihkan tubuhmu daripada dosa. Syarat geutueng doa. Itanyoe tapajoh hareuem, hai mi, tasok ata hareuem tameudoa. Sidroe aneuk miet muda lam kitab hadis Matan Arba'in, idong imeudoa bak Tuhan, "Ya Rabbu, ya Rabbu, oh Tuhan, oh Tuhan." Geukheun lé Nabi bak sahabat, doa pemuda tersebut tidak dijawab. Teukeujot para sahabat, "Ya Rasulullah, Allah neukheun, 'Ud'uni astajib lakum.' Mintalah kepadaku, kuterima. Tapi kenapa doa pemuda tersebut tidak diterima?" Geujaweueb lé Nabi, "Wa ma'kulu haramun." Ata ipajoh lé jih hareuem. "Wa masyrabuhu haram." Ata ijieb lé jih hareuem. "Wa malbasuhu haram." Yang dia pakai juga haram. "Fa anna yustajaba lahu?" Bagaimana doanya akan terjawab? Pajoh ata hareuem, sôk ata hareuem, lé nyan jieb ata hareuem, han geutueng doa Tuhan. Hai mi eu, watée tameuceukat ata hareuem kan, aci taduek siat tapet mata 10 menit. Nyoe sama-sama, tapet mata 10 menit, tabayang ureuëng pajoh hareuem soe ya Aceh. Di Indonesia nyoe nyang pajoh-pajoh hareuem soe? Aci neueu beuh, ngon bayangan lôn kan. Nyang pertama nyang pajoh hareuem presiden. Nyoe bayangan. Ho pak polisi neudeungoe beuhabéh lé bék kai ka enteuk ke ka lam penjara lom. Nyoe bayangan lôn peugah. Watée tabayang nyang pajoh hareuem, itu kan nyan nyang deuh lé. Nyang pertama presiden. Ahli nyan dudoe menteri, tapeutrön nuju u yup, ahli nyan gubernur, kan ya kan? Nyan ka awak pajoh-pajoh hareuem nyan. Ha, teubayang tanyoe, lheueh gubernur, miyup nyan soe lom? Bupati, anggota dewan. Ahli nyan ho lom? Wali kota. Nyan pak camat. Itrön nyoe bacut-bacut, pak geuchik. Laén soe lom? Hana lé, hana lé. Nyang peureulée nyang trok malam nyoe, bah na hareuem mandum. Hareuem. Angka awak nyan sagai pajoh hareuem, keu nyan sagai teubayang. Ah, ci neueu teuk, itanyoe uroe nyoe ka lakée meu'ah. Nyang deuh lam gampông ka awak meukat sabu-sabu pajoh hareuem tok kan? Ah, awak nyan nyang meukat sabu-sabu pajoh hareuem. Awak meukat ganja, awak meukat buntut, keu nyan pajoh hareuem. Aci teubayang tanyoe uroe nyoe na tapajoh hareuem? Hana teungku, ah, ci neueu lôn peugah. Nyoe nyata tapajoh hareuem. Beudôh lakoe droeneuh geupeulara manok. Manok, manok droe geuh, geubi eumpeuen keu droe geuh. Nyan haleue apa hareuem? Haleue kah? Lheueh geubloe manok, geupeulara keudroe, tabi eumpeuen, leumeut teumon bu habéh, hana habéh tapajoh, tajok keu manok. Ka, meurayeuk teuh manok. Beudôh ka na manok 2 kilo, beudôh lakoe teuh siap geusie manok. Watée lheueh geusie manok, haleue. Beudôh geujok bak peurumoh. Watée geucok lé peurumoh geupeusieng manok, ka haleue kan? Rupanya geubeudôh peurumoh geutagun. Watée lheueh tagun pajoh teuk ban saboh rumoh pajoh hareuem. Rat teuh jalan bisa pajoh hareuem manok teungku, manok, manok droe teuh tabi eumpeuen keudroe teuh tapeusieng keudroe, tapi peujeuet bak pajoh hareuem. Rupanya peurumoh hana geutuoh peusuci manok. Ha, neu. Ci neueu lôn peugah cara ureuëng peusuci manok. Nyoe lagée nyan keujadian tanyoe uroe nyoe. Ci neueu keunoe. Hai mi eu, tanyoe ban lheueh tapeusieng manok kan ka takoh-koh manok. Watée lheueh takoh-koh tapasoe layan. Nyoe kan? Watée lheueh tapasoe layan kan tacok ié taboh kan? Brum taboh ié kan hinan lam ié nyan tapeusuci manok kan? Ah, nyan talheuet bulée macam lam ié nyoe. Nyoe ié nyoe najih bukan? Cit najih ié darah-darah dum keuh hinan tapeugleh. Tacok teuk manok nyoe, siap tateumok sie nyoe. Bluk tapeuluk lam ayam blah nyoe. Nyoe ka ié najih blah nyoe kan? Ah, nyoe manok nyoe mantong meunajih peue hana? Mantong. Manok meulabô ngon ié najih, kon manok najih. Ya, ngon darah najih bunoe kan? Ah, siap. Neuboh ié laén. Cru neuboh ié laén lam ayam. Neukaco lom inoe, inoe neupeugleh lom. Nyoe ka mantong meunajih kan? Geucok lom si manok blah nyoe, geupinah lom keunoe, geucok lom ié, geuboh lom. Nyan meunyoe lagée nyan neupeugah sampai maté neumeunajih. Geucok si manok nyoe dudoe ka keuh bang geupike ka putéh manok, geujak tagun laju. Nyoe mantong dalam ié meunajis. Pakon? Hana geucuco manok, beutreun ié najis. Nyan ka saban lagée ureuëng meusen cuci, ya kan? Neucok ija neupasoe lam meusen cuci. Na ija saboh teuk itoh ié aneuëk neuh. Neucok ija itoh ié aneuëk, blum neupasoe lam ija laén. Neuboh teuk ié ka mandum meunajih, ya. Beudôh peudeb meusen cuci puta-puta teuk. Watée ka hék iputa-puta, plak neupeuleueng, sab neubuka, iteubiet ié rakyuk. Nyoe bak ija nyoe na najih peue hana? Ah, beudôh ureuëng plak geutôb lom. Geupasoe lom ié, meunajih lom. Nyoe keuh nyoe buet. Eunteuk geubuka lé lom, ya ija mantong meunajih, geuboh lé ié. Watée dudoe boh molto, geucok ija, pluek blah ranoe geuculok, peungeuring, geupeutho ija. Ija nyoe mantong sôk ija nyan seumbah. Ya, kan nyoe buet kan? Nyoe gara-gara hana beuet. Ya, inong bangai. Watée taeu hi lagak bangai utok yok-yok. Nyan, maka gét that lagée jameun, rhah aju bak binéh krueng geucok ija, pluek lam krueng geucok-cok, geutiek lam ayam nyan ka buduk béreh that suci nyan. Nyang keuh meunyoe jinoe kiban cara teungku tacok sikrek-krek, meunyoe na kran tapeuduek bak kran, nyang ngat itreun ié najih, barô taceupat tapeuduek ho la beugét nyoe ié nyoe bék sampai ipo, bék eunteuk peuduek bak binéh ayam nyoe, cok lom ija inoe eunteuk cupat lom irô ipo ié keudeh ié najih. Nyan beugét-gét cara jih. Nyang trok bak keunan beucarông. Nyang keujeuet maka roh tasôk ija meunajih, tapajoh-pajoh hareuem bunoe, maka han geutueng doa lé Allah. Nyan. Lôn peugah saboh ceurita teuk, inoe abéh nyoe takwoe. Hai. Masa Nabi Musa pernah terjadi kemarau panjang. Khueng. Bahasa Aceh khueng. Kok brat khueng. Binatang ka mulai maté saboh-saboh. Naleueng ka abéh angoh. Ureuëng ka mulai grah. Maka Nabi Musa geupeugét peungumuman pada masyarakat. Kepada seluruh masyarakat, singoh geutanyoe teubiet bak lapangan, nak tameudoa lakée ujeuen, geutatreb ka hana ujeuen. Rupanya teubietlah ubena masyarakat berkumpul di lapangan. Watée trok bak lapangan, Nabi Musa pimpin doa. Geumeudoa Nabi Musa, "Ya Allah, Allahumma asqina ghaisan mughisan hani'an mari'an sahan amman ghadakan taiban mujalilan daiman ila yaumil qiyamah." Doa lakée ujeuen. Ternyata seharian penuh Nabi Musa berdoa dengan masyarakat, jangankan ujeuen, meureudôk han. Nabi Musa geukheun, "Hai, uroe nyoe ka siuroe tameudoa hana meureudôk pih. Meunyoe meunan singoh tagisa lom." Uroe nyang keudua teubiet lom meudoa lom. Ternyata uroe nyang keudua juga hana item meureudôk. Sehingga Nabi Musa geupeugét uroe nyang keulhée. Lhée uroe ka meudoa meutai-tai, meureudôk han. Nabi Musa geupeugét peungumuman, "Bapak-bapak, saudara-saudara, lhée uroe ka tameudoa, jangankan ujeuen meureudôk han. Mungken lam kawan geutanyoe nyoe na nyang meudosa lam kawan. Na ureuëng meudosa sehingga doa geutanyoe han geutueng lé Allah. Kepada bapak-bapak yang merasakan diri berdosa, yang merasa, yang neurasa-rasa droeneuh berdosa, neutulông pak, bék neudong lam kawan, neugése blah radih." Kheun Nabi, neugése, Pak. Yang merasa diri berdosa, yang tidak, tidak apa-apa. Tapi yang merasa diri berdosa, tolong geser, Pak. Rupanya lheueh peugah pengumuman Nabi Musa lagée nyan, ureuëng lam kawan nyan meumeukalon-kalon teuk. Di ureuëng blah ranoe kalon blah radih. Geukheun bak ureuëng blah radih, "Peue idong lom?" "Hing, hing, hing, hing." Bak pajoh péng desa na teuingat keu gob. Contoh. Di ureuëng nyang pajoh péng desa, geueu laén. Kèe baroesa 300 juta sagai. Nyang blah radeh. Péng keucamatan jipajoh. Peudong mai lom. Rab 2 miliar riuet. Nyang 2 miliar geukalon ho laén lom. Pokok jih keu lagèe nyan, meukalon-kalon. Di ureuëng blah ranoe geukheun blah radeh, agen sabu-sabu, cit gara-gara jih hana teuh ujeuen mai. Di agen sabu-sabu, ieu laén, kèe na cit sabu-sabu kumeukat. Nampak peureté pajoh pitrah-pitrah nyoe. Ieu laén lom. Rupanya meukalon-kalon, hana nyang gesek. Sebuah merasa orang lain yang bersalah. Rupanya na aneuk muda Batak sidroe lam kawan. Nyang keujeuet sigoe-goe peureulèe cit beuna aneuk muda Batak. Aneuk muda Batak nyan ikalon keunoe, ikalon keudeh tingat. Kadang cit kèe nyang paleng le dosa lam kawan. Alah ka keuh bah kugesek droe ku ilèe. Kadang cit droe ku daripada itunyok droe ku pinteuk hana peue cap. Ibeudôh aneuk muda nyan, iteubiet laju igesek laju cit. Dari keulompok nyan idong meukleh keudeh bak lapangan, idong keudroe sidroe. Ibeudôh jih idong ju sidroe ipet mata-mata idong meunan. Watèe ka idong jih rupanya na ngon jih lam kawan. Ngon jih kalon teuk mai jih ka igesek. Tingat ngon, nyoe meunyoe hana kugesek kèe, itunyok kèe ndak hana peue cap. Meunyoe itunyok kèe lam kawan lagèe kaméng jieb mantreng kèe. Meunyoe meunan bah kugesek laju. Igesek laju, seungab igesek laju kan kana dua. Bah kana dua, ijih pinangan lom ilikot. Tingat ikai na ureuëng hai, ipakat ju ngon hai, aja tajak hai, buya hai. Hai, hai, meusigoe ju tajak. Saban lagèe taleueng tika bunoe kana. Watèe taleueng tika phon ka hana ureuëng duek. Sidroe mantong geujak ju geujak duek, bang geu, oh, kana ureuëng duek geujak ju laén. Geumat ju ngon, ya, ya, ipat kana tika. Ya, bunoe meusidroe hana soe duek. Rupanya teududoe ka han sép tika. Ka meunan mi kan? Rupanya meunan cit aneuk muda bunoe meugesek-gesek teuh, gesek-gesek kheun lom. Buya hai, buya hai, buya hai. Rupanya jak, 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 soh lapangan. Tinggai tok sidroe ureuëng. Sidroe geuteudong, ureuëng ka meupinah keunoe mandum. Ureuëng nyang teudong nyan geudong cot lagèe tiang bendera nyan. Geukheun lé Nabi Musa, "Pak, pak nyang dong sidroe. Peujeuet hana neugesek droeneuh?" Geutunyok jaroe watèe nyan timang geutunyok, "Musa, lôn buta, Musa." Apa ku, ureuëng buta tinggai. Ureuëng buta tinggai. Geukheun lé Nabi Musa, "Peue hana neutuho gesek, Pak, ya?" "Lôn tuho." "Man peujeuet hana neugesek?" Geukheun lé ureuëng buta nyan, "Musa, seubeunarnya Musa kon, lôn awai hana buta. Lôn na mata, Musa. Tapi meunoe, Musa, bak saboh uroe watèe lôn na mata, lôn teubleuet, lôn dong bak simpang peuet." Lagèe bak tanyoe, lôn dong bak simpang peuet, teungoh lôn dong-dong, lewat aneuk dara sidroe. Watèe lewat aneuk dara nyan lagak that sinong nyan. Meulôn peurati teuk ateueh sinong nyan. Lôn kalon sinong nyan pokok jih lagèe kheun panton aneuk miet Sungai Pauh, Musa. Dari mana datangnya lintah? Dari sawah turun ke kali. Dari mana datangnya cinta? Kheun phon bak seutang itreun bak aneuk jari. Artinya dari mata sampai troh bak ujong gaki kukalon, abéh geukeunè phot kupeurati. Pelak racing ipakè. Abéh ku-eu mandum, kupeurati, kon sekedar kalon, peurati. Jadi beda kalon ngon, meunyoe kalon sab, hanya sekedar takalon. Meunyoe peurati kan abéh ta-eu kan? Nyoe kupeurati bit-bit Musa. Sehingga meurangsang Musa. Watèe kuwoe u rumoh Musa, uman Musa, lagèe keunong si kaméng ngon nyan, pikun nyan, hemaviton. Meurangsang Musa, watèe kukalon hana muho-muho tingat ku. Dudoe tingat ku. Melihat seseorang dengan nafsu itu adalah dosa. Yang dosa itu hadir melalui mata. Meunyoe meunan penyebab segala dosa mata. Maka tanpa ragu-ragu Musa, lôn cok sikin, lôn culok lam mata. Pluk, pluk, lôn cungke. Pluk, pluk. Kedua-dua bola mata saya congkel Musa sebagai penebus dosa. Dan watèe ka lheueh lôn cungke mata, lôn merasa diri tidak berdosa lagi Musa. Mata hana lé, peue ta dosa lôn peubuet. Lôn keuneuk ceumeucue, han deuh lé. Lôn keuneuk peungeuet gob, ikèe tiep uroe peungeuet. Ijok 5000, peugah 10 kubalek, pula-pula pingkui. Peue ta lom dosa lôn Musa? Keuneuk meuzina, soe tem lom lôn ka buta. Hana soe tem lé Musa, meuleumo hai theun lé. Meunyoe meunan, itulah dosa saya dalam seumur hidup, sekali hanya melihat saja Musa, saya congkel kedua bola mata, saya tebus dosa saya kepada Allah Taala. Geukheun lé Nabi Musa, "Meunyoe meunan, Pak, neutulông meudoa lé droeneuh sagai. Ci tulông meudoa droeneuh, doa lakée ujeuen." Mulailah orang buta itu menadahkan tangannya. Geubeuet jaroe ureuëng buta nyan geukheun, "Allahumma askina ghaisan mughisan hani'an mari'an mari'a, syahhan amman ghadaqan tabaqan mujalilan daiman ila yaumil qiyamah." Doa lakée ujeuen. Galom abéh doa, brum, jitoh ujeuen, ngop mandum lapangan, punoh ié lam lapangan. Binatang-binatang mandum beria suka, semua dapat menikmati gara-gara doa ureuëng nyan. Nyan, rupanya gobnyan sigoe salah geucungké mata. Tapi bék sampai malam nyoe abéh dakwah nyoe neuwoe rumoh ni peubuet droeneuh han keumah cit. Sebab pakon? Adak pih tawoe malam nyoe ngat geutueng doa tacungké mata, itanyoe ureuëng nyan seumeu udeb geusigoe sagai nyan pih geukalon. Geukalon sagai geucungké mata. Itanyoe nyoe tawoe rumoh malam nyoe tacungké kon mata payah tacungké. Laén-laén payah tacungké. Sebab itanyoe kon mata mantong meudosa, nyoe mi kan? Pluek tacungké mata, ka jeuet mata takalon idong. Nyang idong nyoe, idong, idong nyoe, idong. Alai soe-soe ka taseumih, ha? Na nyang putôh net-net gob taseumih. Meugantueng bak net. Kan ka payah takoh idong lom. Ah, lheueh takoh idong, idong tanyoe seumih gob, nyang mieng tanyoe seumih lé gob. Kadang lé soe-soe pernah. Angka payah takoh mieng lom. Gaki, gaki tanyoe. Ho-ho ka tajak, ho ka tabloh bak teumpat maksiet. Kan ka payah takoh gaki. Jaroe, alah ya Allah, nyoe jaroe nyoe cukup bahaya. Kadang kan lai luweue droe, lai luweue gob pernah ilop. Ai, artinya cok dompet gob, bék ho laén. Kan lai luweue gob. Awak nyoe ho laén nyoe tinggai. Hai lai luweue gob kan cok dompet gob. Maka ka payah takoh jaroe. Memang nyoe tajumlah tanyoe nyang cocok kiban ke tablender droe tu baru pah. Tatek-tek tablender baru cocok kan. Artinya tubuh kita berlumur dengan dosa mandum. Nyang keujeuet maka doa tanyoe han geutueng lé Allah, nyang keunyan masalah. Maka hék tameudoa keudroe leupeh gét tacok péng tajok bak Abu Kuta Krueng, Abu neumeudoa siat keu lôn. Abu empat bak Abu Abi Jafar Lhok Nibong, Abu empat seudeukah 200 meudoa keu lôn siat beukaya. Ku keudroe ku pané hék meudoa teusét lidah-lidah ku. Meunan. Yue meudoa bak gob teuh. Nah, tanyoe uroe nyoe. Nyang keu maka inilah kesempatan bulan Rajab, bulan membersihkan diri daripada dau. Itamong Syakban, Syakban peugleh hati takeumbali teuk ci neukalon Allah Taala. Bék lé, deungoe bék uteuk. Droeneuh peue payah meubat deungoe, pép-pép na gob. Ha. Allah Taala lhée macam geukalon tanyoe. Baru geuakui tanyoe sebagai hamba lé Allah, ci neukalon. Rukon seumayang padum peukara? Lhée, 13 peukara nyan geubagi taklok keupada lhée macam nyoe kan? Utah lhée macam. Ada rukun qalbi, nyang keudua ada rukun qauli, nyang keulhée fi'li. Qalbi peue? Hati. Na rukun hati? Aci jaweueb sigoe. Até nyan ka rukun. Tapi ada sebuah rukun yang hinggap di hati. Rukun iduek bak até, peue? Niet. Maka karena iduek niet bak até, meugeukheun teuk rukun kalbi, rukun até. Sebenarnya kon até jeuet keu rukun. Na muphom mi? Ya, meunyoe rhah até jeuet keu rukun, ubena ureuëng mandum na até, meunan até rukun seumayang, kaphé-kaphé na até cit. Tapi kon, ada sebuah rukun yang hinggap di hati, iduek bak até, niet. Nyoe bak até nyoe saboh sagai, niet. Maka Allah tidak panjang. Allah hana le-le geukalon tanyoe. Cuma geukalon sipeue sagai bak até, geukalon niet. Maka ureuëng nyang gleh niet, ureuëng nyan akan selamat. Satu. Maka Allah melihat pada hati manusia. Jangankan Allah Taala geukalon bak até, Teungku, manusia ikalon manusia bak até. Neupatéh peue han? Nyang keujeuet ureuëng kalon bak muka hana treb dudoe keucewa. Tapi meunyoe kalon bak até meusampoe óh akhé bahagi. Na deungoe talôn peugah? Ikah nyang dara-dara na ka deungoe. Na ka deungoe talôn peugah. Meunoe kuulang sigoe teuk, meunyoe kalon bak muka hana treb dudoe keucewa, tapi meunyoe kalon bak até meusampoe bahagi, tuléh bak status. I miyueb tuléh teks Teungku Abdul Wahid. Aci neukalon meunyoe takalon bak muka, meusi tapandang ureuëng bak muka, muka tée dudoe ka meujerawat. Tée dudoe ka itam. Sidroe ureuëng inong takalon bak muka cukup brat putéh, tée mumé ka itam muka. Alèh nyan gara-gara salah beudak. Rupanya roh mubloe ata Sheila Shoki. SS. Rupanya ka merkuri dalam. Tée dudoe ka angoh muka. Ka payah operasi plastik. Plastik ka iboh bawang lé awak nyoe. Galon bak muka dudoe ka hanco muka ka hana galak tilék, tapi ci kalon bak até, walaupun muka hana lagak. Lôn kalon na awak Cina saboh peurumoh jicacat, icok igulam peurumoh, lakoe cukup ganteng. Peurumoh icacat, tapi seutia hidup. Pakon kalon kon bak muka, ikalon bak até, nyoe nyang jareueng that ka keujadian. Meunyoe kalon bak muka ban taeu tari uroe nyoe tari nyan jipeugét-peugét, asai le péng mieu jeuet peugét, jangankan u luwa nanggroe keunoe u Lhokseumawe tapuplueng na pat peugét. Idong nyang phép barokon lagée ipok moto giléng, jeuet peumancong. Kulét itam lagée lôn jeuet peuputéh. Sidroe peunyanyi Amerika ureuëng beukulit hitam uroe jih keunan Michael Jackson. Ah, ka meuninggai dudoe Michael Jackson. Overdosis ijép ubat. Hai pike lé stres, padahai jih pulau-pulau ka ibloe, rumoh, istana cukup luwah ipeugét Michael Jackson, peunyanyi Amerika, ureuëng kulét itam, tapi dioperasi putéh. Tapi dudoe overdosis deungon ubat meuninggai. Nak neujak sama dia, udah ya. Hana undangan, ya. Kulét itam jeuet peuputéh, mata uroe nyoe pakèk lensa, mata nyang meuboh leuek jeuet keu boh laén. Igoe teuka abéh jeuet boh nyang pat na igoe palsu. Igoe kuneng jeuet peuputéh. Keueng uroe nyoe ureueng inong sineukalon, muka ureueng inong beureukan bulat-bulat, uroe nyoe ka tincu-tincu. Keueng that tincu meunyoe tabalek muka jeuet keu u. Jeuet peugöt, ureueng nyang teumbon jeuet ipeupijot, ada seudot leumak, mandum jeuet taubah-ubah. Tapi Allah bukan melihat pada muka, Allah melihat pada até, keunan göt kheun Allah. Maka ada rukun seumayang pertama, kalbi. Manusia, ikalon manusia kon bak muka beuneuteupeu mieu bak até. Phon ikalon bak muka, tapi ban dudoe ieu até hana göt, adak beulagak itinggai neuh. Aci neukalon contoh ikalon bak até, hai. Neubeudôh neujak sab, watèe neujak keudeh neujak meuhan pih jeuet. Ho keudeh mete. Na tutu, tutu reuloh. Ban meurumpok tutu reuloh atau jalan nyang reuloh. Teungoh ipeugöt jalan, ituléh pamflet, plak ituléh, putai ituléh nan. Hati-hati, jembatan sedang diperbaiki, nya. Hati-hati, jalan anda sedang diperbaiki. Nyang aneh ureueng jak bak jalan ngon moto, geujak ngon Honda. Lôn tanyong bak droeneuh, teudong moto, teudong Honda ngon peue? Ka ngon rem. Teuh tateugon rem barô idong moto nyoe kan? Teuh tateugon rem barô idong Honda nyoe kan? Adak meudeh pakon hai tuléh rem, rem, jangan lupa rem, titi rusak. Nyoe kan? Ureueng ba moto, ureueng teubleuet, ureueng ba Honda, ureueng teubleuet, geukalon ngon mata. Adak meudeh kon mata tuléh, mata-mata, jangan pejamkan mata, titi rusak. Atau meunyoe basa Aceh, bèk neupet mata, keumah ma neureulang lueng. Tapi tidak ada tulisan rem-rem, tidak ada tulisan mata-mata, yang ada tulisan hati, pakon ditulis hati-hati? Aci jaweueb. Soe nyang jeuet jaweueb, anda berhak mendapatkan hadiah 1 juta rupiah. Tapi pajak ditanggung pemenang 2 juta. Bèk meuramah droe kunteuk. Iroe kuseb keuta kutu'oh ka bagian nyan. Kutakot na geudeungoe bak HP plak geujaweueb meuramah kèe teuk. Pakon ituléh hati-hati, rupanya meunyoe até hana göt, beurem göt jeuet, hai idong rem. Idong peulisi lom inan, ikheun lé peulisi, "Halo, halo, Pak, hati-hati, Pak, hati-hati." Meunyoe ureueng hana göt até, nyan rem hai idong. Geukheun peue hati-hati, ma keuh, igoe nyang brok até. Kon rem geuteugon, gah geuteugon. Meusigoe ngon peulisi, saboh kubu dua geulong. Hana peue peulisi ngon kèe, ka meunan kan? Meunyoe ureueng brok até, maka ikheun hati-hati, Pak, hati-hati. Até neubeugöt, Pak. Pakon ituléh hati-hati, ci neukalon, u lewat tanyoe bak tutu nyan ngon até. Tutu ka ikoh, jalan ka ikoh, keunong banjir, longsor, ka putôh jalan. Icok bak u dua bak, ikoh bak u, ipeuduek blah ranoe. Ipeuduek blah ranoe dua krek kayèe, blah ranoe dua krek, bak u blah ranoe dua krek. Nyoe teungoh-teungoh kon lueng nyoe kan, nyoe bak u radeh ranoe. Ureueng jak ngon moto. Moto Pajero, moto Kijang Innova, Avanza, ulèe moto panyang. Nyoe mi kan? Ureueng duek lam moto, deuh geukalon ban moto u yup. Supir deuh kalon ban. Watèe neupeuék ateueh bak u nyan neupeulewatt blah radeh. Na pernah neu-eu supir ibuka pintoe jeungeuk ban u luwa? Ikheun bak ban nyan bèk kawét-wét nyoe rhot kèe-kèe keudeh. Nah, hana, pintoe teutap itôp, bila peureulèe kaca-kaca teutôp, supir di dalam. Pakon ban moto timang iék ateueh bak u? Até kalon. Ikalon lé até beda ikalon lé mata. Mata ikalon nyang deuh sagai. Até adak meumeukaleueng ngon barang kapeue, tapi até deuh ikalon beujauh. Neupatéh paham? Contoh nyang paleng toe. Meunyoe até susah teungku, beuto mata han deuh ikalon. Neu-eu keunoe nyoe ta lôn peugah. Sidroe utôh inoe Sungai Paoh. Utôh peugah rumoh. Rupanya utôh nyan karu ngon peurumoh geuh. Nyoe lakèe meu'ah utôh nyan Sungai Paoh. Bèk enteuk ka demo nyoe lom, hai tapeuteupat masalah tadi. Contoh, sidroe utôh karu ngon peurumoh, ban lheueh geumeupaké ngon peurumoh kareuna geujak peugöt rumoh gob, geujak aju. Rupanya utôh watèe geuneuk koh kayèe supaya kayèe nyan teupat kan pakèk siku mi kan? Pakèk siku. Sigohlom siap geupeuduek siku, nyoe utôh, ha, geupakèk pensel. Ri geugaréh, syrap geugaréh. Keubanyakan ubena utôh ci neutanyong nyoe ta lôn peugah, syrap, nyoe pensel cukôp mangat inoe bak punyueng geulat. Nyoe kan? Geucok pensel bak punyueng, geucok gagajoe, geukoh gru, gru, gru. Até susah, ngon nyan ban lheueh paké ngon peurumoh. Rupanya geucok bintéh rumoh gob, geupeuduek bak peuet, geucok palèe, tum, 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 geupèh. Rupanya teungoh geupèh-pèh nyan ikheun lé ureueng po rumoh, "Teungku utôh, neutreun ilèe, kupi nyang pat lôn peugöt." Gèk, gèk, ka peuduek ju inan. Rupanya geutreun utôh, geujép kupi-kupi, geupiep rukok-rukok. Rupanya dudoe na geuneuk koh kayèe lam sikrèk teuk, até susah. Rupanya geucok gagajoe ban geucok siku, ka hana geutuho pensel. Geuseutôt pensel abéh lam langtong geupinah. Na aneuk miet, na aneuk miet geuthôi, ka pinah keudeh kuram keu lam laôt teuk. Igat nyan karu ngon peurumoh geuh. Geuseutôt pensel hana, geucrô coreh lé ngon labang, cru, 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 hana mangat, geuplueng u keudè geujak bloe pensel. Geukheun bak ureueng meukat, "Kabi pensel sikrèk." Isiôh lé ureueng meukat, "Keupeue pensel le that na reuncana jak sikula lom?" "Kon. Pensel nyang kana hana kutuho lé, cok lé aneuk miet." "Nyang bak punyueng neuh?" "Alét ma keuh." Aci neukalon éh na mata, éh na punyueng, han deuh ikalon, pakon até susah. Nya kan? Oh, geuteu'oh lé ureueng, nyan kareuna meusampéng han deuh geukalon. Lôn peugah nyang u miyueb pih jeuet, bèk meusampéng. Na contoh meusikha moto teuk, sipat lam moto hana habéh putreun contoh. Meunyoe peureulèe contoh, malah nyoe contoh tapi-tapi kupeugah. Neu contoh beuh, nyoe susah até. Sidroe ureueng inong geumagun. Geumagun. Keunan kalon mi. Ureueng inong magun. Rupanya kana nyang panyang goe nyang ngon teumok-teumok kuah nyang puta kheun. Aweuek saban ngon gampông lôn, lôn pike hinoe cangkôi. Nyoe cerita até susah. Ka. Sidroe ureueng inong geumagun kuah leumak. Kuah leumak. Nyoe geuramah santan, ban lheueh geuramah santan, geuplè santan, nyoe gayong geuplè ié. Geucok saréng, cap, geuplè ié. Geupinah saréng, lheueh geuramah-ramah nyan, gayong ié bak jaroe. Geucok aweuek, nyan geucawoe kuah. Teungoh geucawoe kuah, ureueng inong lawét nyoe kon teu'oh HP geuh sampéng. Kring, itelepon lé adék. Adék di Banda Aceh, kring, telepon, geucok HP, "Assalamualaikum." "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam," kheun adék. Rupanya kareuna geumat HP, aweuek nyoe geucok geuculok lam geutiek. Aweuek nyoe goe-goe sikhan keunoe. Geumat HP, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Puta Nur?" Ikheun lé adék, "Kak. Kak." "Pakon?" "Bapak. Bapak." Ya, watèe kheun, "Bapak." Nyang kiban teubayang. Bapak ka lheueh ija kaphang, ya. Keumeuna mayang, ya? Bapak. Pakon bapak? Bapak. Nyan cit preh, nyoe sidroe teuk. Meunyoe nyan bahasa nyoe mi kan? Bapak. Pakon? Bapak tamong rumoh sakét. Nyan kapui bacut. Artinya dari ija kaphang ka teubiet u luwa lah. Perasaan, perasaan. Pakon? Bapak iék darah geubeuklam, darah tinggi. Padum darah? 600. Pakon tinggi that nyoe? Jeuet tapeutreun ngon lôn jeuet lakée kureueng. Padum peureulée droeneuh? 200, 200, kai 200 baju. Nyoe dari 600 keu 200 itu ka murah that ngon lôn. Nyang keujeuet Sungai Poh sabe droe kujak undang. Nyoe Abdul Samad pane maté mai teuga undang ai bayeue. Bukai lé peubuet ka keunan. Ya, ai, teujak lé tapeugah bék, Sungai Poh bék, deungon wai tueng awak laén. Lé peujeuet pih awak Sungai Poh wai tueng awak laén. Nyang keujeuet malam nyoe lagée nyoe, ju peugah haba bék tueng gulée. Keunan eu. Bapak darah geuék 200, mak pat? Mak nyang pat di sampéng. Kajok HP bak mak siat. Peugah that abang mak, "Assalamualaikum, Mak." "Waalaikumsalam, Nur. Kiban kah Nur inan?" "Alhamdulillah, Mak, lôn sehat." "Ayah awak nyoe ho?" "Ka geujak u neuheun tanyoe, Mak. Nyang keu kutelepon, na kutelepon, hana itamong." "Hana lé, ayah aneuk miet, Mak, hana lé HP. Malam baroe rhot gobnyan labah dakam meusigoe ngon HP geuh." "Alah gobnyan seulamat, HP geuh hana seulamat." Adak meuseulamat HP mantong hana seulamat gobnyan, hom. Kiban droeneuh mak? Ilôn alhamdulillah, bapak keuneuk brat sakét, kawoe neuk keunoe beuh. Sang seumeulaén bapak, keu kadang kutakot hana meutuwah mata, nyan meusi lagée nyan haba, kiban nak peurasaan. Nyan ka hana tatu'oh lé. Teududoe ka mak kan? Teududoe kan? Nyoe singkat cerita ka mak beuh, nggét. Enteuk kadang leuho, kadang lôn geuwoe gobnyan, lôn jak mak beuh, iwoe awak nyoe sikula, nggét. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." Geupeuduek jak HP, meugeuseuta taweuek. Ho, aweuek nyan. Abéh ban saboh nyan geuseutôt aweuek. Dudoe hai geupike, "Alah, alah, ya Allah, bak jaroe ku gadôh." Geubeudôh keuneuk cok aweuek laén, pam rhot aweuek laén lam geutik nyan. Sini kalon, éh na mata, éh na aweuek dih kalon. Han, pakon até su. Nyang keujeuet geutanyoe kan watée lam seumayang keumalon ka kon lé ngon mata ngon até keumalon. Nyo kan? Nyang keujeuet ureuëng lam seumayang neukalon mandum deuh kalon. Pakon ngon até keumalon kon lé ngon mata, mata cit ka geupet. Allah, apap ku geusilop inong kupeuduek. Silop. Allah, su Honda. Ya Allah, Tuhanku, hana kugunci saya. Ya, ya. Aci neubeudôh droeneuh mi neuék keunoe, neuék keunoe, neuék keunoe mi, neuék keunoe. Inoe neudong, neueu Banda Aceh deuh. Deuh Banda Aceh. Meusirigét han deuh. Ngon mata, tapi meunyoe ngon até, siap bak neuduek nyan neupet, plak neupet mata, si kamoe inoe lam barô, ya kan? Inoe lam barô kafé, inoe lam barô Islam, mandum deuh. Maka pandangan hati lebih jauh dari pandangan mata. Maka manusia bak tutu ituléh tutu reuloh. Hati-hati. Ternyata di titi, ada titi yang terakhir. Ubena titi nyang ka tajak sampai trok Banda Aceh na gampông ulée titi. Tapi beuna teupeu tanyoe na titi yang terakhir di hari akhirat, titi Siratal Ubuk Mustafa droeneuh. Iji meunyoe hana tu'oh seuôt, neupreh gob seuôt. Igob mustaqim gobnyan Mustafa. Mek tamah-tamah masalah. Titi Siratal, mangat blah droeneuh dah peugah haba. Di titi Siratal Mustaqim ada tulisan. Nyang keujeuet bak tutu donya na tulisan bunoe, hati ha. Ternyata di titi Siratal Mustaqim apa tulisannya? "Yauma la yanfa'u malun wala banun illa man atallahu biqalbin salim." "Yauma la yanfa'u malun," hari ini tidak ada manfaat harta, wala banun, dan tidak ada harga anakmu. Aneuk ngon harta han ék peuseulamat kah bak titi nyoe, kheun Allah. "Illa man atallah," kecuali mereka yang berjumpa dengan Allah, "biqalbin salim," dengan hati yang, artinya ureuëng nyang seulamat nyang keu nyang geuaté. Maka ci neukalon bunoe, rukon seumayang terbagi kepada lhèe macam nyoe. Pertama, qalbi. Kedua, qauli, puta qauli, perkata, até beugöt, babah beugöt. Maka, "Man kana yu'minu billah wal yaumil akhir, falyaqul khairan." Bila kamu beriman kepada Allah dan hari akhirat, kata Nabi, "Falyaqul khairan," katakan olehmu perkataan yang baik. Peugah beugöt. "Au liyasmut." Kalau kau tidak bisa menyampaikan kebaikan, diam. Kalau kau tidak sanggup, han sanggup ka bantu kebaikan, paling kurang kamu jangan berada di depan keburukan. Bèk eunteuk ureueng peubuet brok awai kah. Eunteuk ubu caci-caci ulama awai kah roh lam kawan. Bèk. Kah han ék ka bantu ulama, bèk roh kah lam kawan ureueng caci ula. Kah han ék ka bantu teungku, bèk roh kah lam kawan ureueng peubrok teungku, ka bèrèh nyan udép. Maka coba lihat, nyan Allah Taala lam seumayang geukalon, pertama qalbi, kedua qauli, nyang keulhèe fi'li, buet. Meunyoe até gèt, babah keu gèt, buet gèt, insya Allah kamu selamat hidup di dunia. Maka nyoe taklok rukon seumayang. Maka Nabi watèe keuneuk meurumpok ngon Allah Isra dan Mi'raj, geuplah dada, geupeugleh até, até beugleh. Keupeue? Keuneuk cok seumayang. Maka uroe nyoe pakon seumayang tanyoe hana fungsi, ternyata até brok. Neueu seumayang tanyoe uroe nyoe, hék seumayang, maken seumayang, maken meuhot-hot ikeue lé ureueng. Kiban han meuhot-hot, até cit ka brok. Hana tameurunoe ileumèe tasawuf ngon peugleh até. Kaya gob susah tanyoe, gob bloe kulkas tanyoe sijuek. Beurusan. I gob bloe kulkas tanyoe i rumoh. Pakon, ka ibloe kulkas barô lom. Alah, ya Allah, kiban udép. Gob bloe moto Pajero, i gob bloe Alphard, i tanyoe Al-Fatihah i rumoh. Ha, eu tagoe, bah bi bloe keudéh. Beuseunang até ibloe gob. Tanyoe seunang. Meunyoe tanyoe seunang, gob seunang, teuh seunang, gob seunang, tanyoe nyan geupeuseunang tanyoe lé Allah. Meunan udép nyoe. Bèk na peunyakét iri lam até. Maka Nabi geutanyoe geupeugleh até, tanyoe ci neueu uroe nyoe. I luwa seumayang brok até, lam abéh gura lam seumayang brok até. Teungoh seumayang brok até. Ban geudong lé seumayang, Allahu Akbar. Nyan kadang-kadang nyan sifeuet tanyoe. Nyang bak bajèe, nyang keujeuet ureueng jak seumayang, ho droen ureueng agam. Teuh neujak seumayang bajèe putéh neusok. Atawa meunyoe neusok bajèe polos lagèe nyoe, bèk na tulésan di likot. Nyan habéh tapike tanyoe. Di ureueng meukat, nyang meukat-meukat glosir lagèe nyan, nyang meukat-meukat nyan, ngon bajèe atah hadiah bak La Segar geujok. Ngon bajèe nyan jak seumayang. Gabuek gob-gob likot. Kita seumayang, Allah, ban tableuet bak rueng nyan, minumlah La Segar agar hilang panas dalam. Di awak meukat bangunan, nyang meukat seumén, ngon bajèe atah hadiah bak seumén nyan. Allah, tiep-tiep nyan ka gamba grek bak rueng geuh. Meutuléh nan, "Pakailah grek Arko, tinggal sorong." Nyang ka tinggai teutulak nyan ukeue sagai. Watèe musém partai, ngon bajèe partai jak seumayang. Peubuet keunan keudéh bak lapangan ngon bajèe nyan, bèk u meuseujid. Nyan u seumayang, Allah, awak PA bai kalon PNI keuh. Ma geuh awak peubloe nanggroe keunoe. Di awak PA peugah keu PNA peubloe nanggroe. Di awak PNI peugah keu awak PA peubloe nanggroe. Mandum tuléh-tuléh peubloe, peubloe, peubloe. Nyang bloe lé soe? Saling tuduh, nyang leubeh gawat lom Teungku Imum bajèe PDI geusok. Na ureueng bak geuh, Allah, geuh nyang khusyuk dah, Allah, geutak trép lam nyang bak geuh, Allah, geupet mata, Allahu Akbar. Blak geubliet mata, ka geureuloh seumayang. Iteng lengan, keupeue ka reuloh? Pane sah seumayang, ka eu keubeue dong imum. Padahai Teungku Imum baru geusok bajèe PD. Nyang keujeuet bèk nyan, nyang keujeuet kan, lawét nyoe kan. Meuseujid rayeuk-rayeuk kan, nah. Teumasok meuseujid tanyoe di Sungai Pauh kan. Watèe tadong imum ka ijok bajèe laén kan, nah. Bajèe meuseujid rayeuk-rayeuk ka ijok bajèe jubah nyan kan, bajèe putéh raya kan. Ilôn na lheueh baca-baca khutubah meuseujid raya lam sa. Yusok jih bajèe nyan, watèe tasok bajèe ubé raya. Ilôn ubé ôk, watèe kusok bajèe nyan kan gadôh lam bajèe ku. Meunyang kutem sok, tapi tingat ku pakon ipeusok bajèe nyan, keu lagèe syekh pui keu na idéh nyang Arab nyan sok bajèe nyan kan, supaya bèk na lagèe macam-macam, ya kan? Nyan kan, ladôm na ureueng nyan nyang meutuléh bak rhueng. Peue lom ladôm na até teubrok bacut cit, "Allahu Akbar." Hana kalon bak rueng teu, bak rueng hana tulésan, eu bak ija krong. Ha, nyoe ureueng pingai ija krong pi plat bu likot. Geubaca lé ureueng likot, "Gajah duduk." Ladôm bin Salim, bin Daud, pokok jih bin na, bin na inan. Ladôm na ureueng likot geu-eu lom, nyan murah ija krong. Meugulong ujong. Meunyoe asli han meugulong. Nyan 40 yum. Lagèe ata kèe baroesa, 120 jih, teupat ujong. Nyan mulai geuseumiké dia. Allahu Akbar. Rukuk. Nyang mulai bak punggong gob. Ya Allah, geutak raya dapui. Pi raya punggong ni. Luwa kolor na meukat lansa. Keupeue geujak seumiké keu luwa kolor gob? Geutak raya, nyang payah tayue cop kolor bina. Hana meukat, geutak raya. Ya Allah. Nyang rok dalam ureueng inong, pah ayu takoh deungoe, cuma nan tacop deungoe. Geutak raya punggong ni. Allahu Akbar. Sujud. Ya, bak teupak keu, geutan co teupak. Hai teupeue-peue boh kuyun. Ngon Kapolri taut leukang mandum. Awak kilometer 5, bang. Ngon awak kilometer 5. Ka mulai brok até keu gob nanggalak. Ya awak kilometer 5 meujeupeue droe tak, tanyoe lam seumayang habéh. Man lam seumayang ka brok até, lheueh seumayang ék gét. Hai lam seumayang brok, lheueh seumayang ék gét. Maka inna salata tanha anil fahsya'i wal munkar. Seumayang bisa mencegah perbuatan keji dan mungkar. Tapi pakon seumayang nyoe hana fungsi? Até hana gét. Meunyoe lam seumayang lagèe nyan akai geuh lheueh seumayang, hana peue pih, "Assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah." Na siat geuduek, bruh geubeudôh. Urr, rupanya na ureueng nyang awai teubiet, dudoe geuteubiet keu nyan, ka gadôh silop. Ban geuteubiet gadôh silop, mulai tiek geudong, sab geudong, geutumpang ju keu ié. Abéh tirah geuwét-wét. Ka gadôh silop. Silop ban tabloe. Peuet seungoh. Ilée. Nyan ban-ban model jak seumayang. Jak seumayang, ceumeucu. Meunyoe jak ceumeucu seumayang, peue buet cit keunoe. Nyang sira geuwét-wét, pép-pép sidroe geuh. Ikei beu-o kujak seumayang, nyan keuh nyan. Geupeugah beu-o kujak seumayang gara-gara gadôh si. Padahai cit beu-o droe geuh jameun keu nyan. Nyan keuh nyan barô sigoe geujak. Sigoe geujak, paih ju keujadian geuh nyan. Nyang keu geuwét-wét ju bak teurah. Model-model pancuri. Cit teusét bak mai kon paléh. Aneuk bajeueng. Sigoe barô tasôk ka ilée silop. Meuteumeung silop nyan bak jumoh itapée. Nyang sira geuwét-wét. Teuh dudoe hai geupike lé geukheun. Alah, ka icok tagée. Icok tagée. Kucok ju toh soe nyang na. Igeuh nyang pi geucok tagée. Nyang geukheun bunoe teusét bak mai kon paléh, aneuk bajeueng pancuri paléh, geukheun keu gob, igeuh nyang pi geucok tagée. Maka saban cit. Nya kan? Geuteubiet ureueng laén, geucue lom sabab ka gadôh silop, cue lom. Meusambong ceumeucue ban saboh meuseujid. Soe-soe nyang teubiet cok silop gob. Nyang hana ceumeucue nan tusoe, nyang teurakhir Teungku Imum. Teungku Imum teubiet teurakhir, nyan geuh nyan pih kon hana geuceumeucue, hana geuteupeue cue lé ka abéh. Sebab na model, lakée meu'ah, na model Teungku Imum ban geuteubiet geu silop gob. Nyoe tinggai keu lôn geucok cit, nyan geuh nyan pih pancuri. Ah, kecuali kan ban geukheun ata kon ata lôn peue kucok ata gob. Ka nyoe kan? Nyan nyang beutôi ureueng nyoe kan. Geu keudeh keunoe nyoe tinggai keu lôn rupanya. Seupang Teungku Imum, ha, nyoe tinggai kusok ju lé soe tinggai. Pancuri cit. Nyoe lakée meu'ah, nyoe kon imum Sungai Paoh teupeugah nyoe. Imum i langét ideh. Ha tu ho peugah tatunyok gampông jih, ndoko ipreh kée gampông jih tu loh. I langét ju keudeh, awak langét pane jak preh tanyoe. Ya, ni, meunyoe meunan nyoe keu tujuan Isra dan Mi'raj, rupanya Nabi tanyoe geukirém pakaian syurga, geuplah dada, geupeugleh até, watée ka gleh até Nabi geupeusoe pakaian syurga, barô geucok lé malaikat Jibril dan Mikail, geupeuék ateueh burak, barô geujak peurawon-rawon, jak peuleumah langét-langét, linuriyahu, untuk geupeuleumah lé Allah tanda-tanda min ayatina, daripada tanda-tanda kekuasaan Allah. Abéh geupeuleumah, geupeuleumah syurga, geupeuleumah nuraka. Meunyoe taceurita mi asoe syurga, asoe nuraka, panyang that ceurita. Malam nyoe habéh ceurita. Tapi di penghujungnya, hikmahnya, Allah geumeurumpok ngon Nabi. Artinya, geupeurumpok droe bak Nabi, geupeuwajéb sembahyang limong watée. Jadi, sembahyang nyoe keulebihan jih nyang pertama, barô fungsi sembahyang até beugleh. Maka inilah kesempatan bulan Rajab. Rajab tapeugleh tuboh daripada dosa. Kita bersihkan hati. Mudah-mudahan nyawöng geutanyoe gleh. Insya Allah, nyan barô seulamat tanyoe bak titi siratal mustaqim, sebagaimana janji Allah. Yauma la yanfa'u malun wala banun, pada hari ini tidak akan selamat, han ék ipeuseulamat. Hana fungsi geutanyoe harta, aneuk geutanyoe hana fungsi, illa man atallahu biqalbin salim, kecuali ureuëng nyang meurumpok ngon Allah, mereka yang hatinya bersih. Mudah-mudahan deungon Rajab nyoe tapeugleh até, tapeugleh tuboh, adak tawoe bak Allah geutanyoe geuteurimong lé Allah sebagai hamba-Nya Allah. Hadirin yang berbahagia, tanpa terasa jeuem poh 2.